Mɛ ce yɛ ɖagbe kpɔ́ntɔ́ xóɖɔnú wɛkɛ́tɛn nɔkɔ́ tɔn lɛ́ɛ, mi mɛ ɖěɖě nɔ kpɔ́n mǐ sín wɛkɛ́zo ɛnɛ ɔ́ mɛ lɛ́ɛ, nyɔ̌nu xóxɔntɔn lɛ́ɛ, mi kplé gbě ɔ́ bǐ bó dó mi, mi kú dó gan ɖo xixo wɛ ɔ́. Ɖě mi ko tunwun gbɔn ɖo nyɔ̌nuxógbasá ɖɔ xó e vɛ́ adɔ̌ nú toví lɛ́ɛ, é wɛ mǐ nɔ ba do ná, bó nɔ ylɔ́ é nyɔ́ ɖɔtɔ́ xéɖéxéɖé lɛ́ɛ, bɔ yě nɔ wá gba jɛ mɛ nú mi bɔ mi nɔ ɖó mɔ jɛ mɛ dɔn. Nú è jɔ nyɔ̌nu, bó ɖó xwe ɖé, bó winnyá ɔ́, è nɔ da asú. Wǔvɛ́ gbɛmɛ tɔn ɖé lɛ́ɛ ko nɔ wá zɔ́n, bɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ wá gba asú. Nú yě ka gba asú ɔ́, dandan mɛ jɛ́n wɛ è ka ná lɛ́ wá da ɖěvo a? Étɛ́ wɛ zɔ́n bɔ è nǎ da ɖěvo? Yě ka yi ɖěvo da gbé ɔ́, wǔvɛ́ tɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ è nɔ mɔ ɖ'é mɛ? Mǐ sɔ́ ná lɛ xó glé dín ǎ. Jǒnɔ ce lɛ́ɛ yě ko lɛ́ dó mì. Nǎ ná xó yě zaanɖé din, bɔ yě ná dó yěɖée gesí nú mì bɔ mǐ ná byɔ́ xóta mɛ, bó ná kú káká sɔ́ yi ɖó fí e mǐ kpé wú jɛ ɔ́. Ɖo aɖisí ce mɛ tlóló ɔ́, mɛ ɖaxó ɖokpó ɖo akpá ce, mɛ ɖaxó, mi dó miɖée gesí nú mɛ nú mǐ kpɔ́n ɛ nú tunwun. È nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Thomas Goutondji, assistant social zɔ́watɔ́ wɛ nyí mì. Un dó kú nú we, nǎjínɔ. É ná cɛ nú mi, doo nú mi. Ɖo mɛ ɖaxó Goutondji kpá mɔ nɔ e ɖokpó ɖo fí nú mi, dó miɖée gesí mi nú kpɔ́n ɛ nú tunwun. É ná cɛ nú mi káká. Nyɛ wɛ è nɔ ylɔ́ mì ɖɔ Xwéfá Gǎnyé, bɔ un da asú ɖo Gbejí sín xwé gbe. Un nyí sociologue, nǔ xwítíxwítí mɛ nɔ ɖɔ xó ɖó gbɛtɔ́ sín walɔ jí ɖo wɛkɛ́zo ɔ́ bǐ mɛ ɔ́ sín azɔ̌, é wɛ mǐ kplɔ́n lobo nɔ wa. É ka ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi, doo nú mi. Ɖo amyɔ ce mɛ ɔ́, mɔ nɔ e ɖokpó ɖo fí nú mi, dó miɖée gesí mi nú mǐ kpɔ́n ɛ nú tunwun. É ná cɛ nú mi. Nyɛ ɔ́ nɔ nyí Joanne Quenom Fanou. Ɖěe hwɛndo ná fá gbɔn ɔ́, é sín azɔ̌ wɛ nɔ wa. Un nyí sociologue et spécialiste des questions du genre. Merci. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi. Jɔ̌ ce lɛ́ɛ bǐ, mi bo kú dó ali. Xó ce nukɔntɔn ɔ́ ná nyí dó súnnu ɖokpó e ɖo mǐ mɛ ɔ́, é wɛ sɔ́ súnnu lɛ́ɛ bǐ sín afɔ ɖó te bɔ é ɖokpónɔ zǎn tɛ́ndɛ́n nyɔ̌nu atɔn kplé lɛ́ɛ dó. Éo, mɛ ɖaxó Goutondji, mǐ ɖo xwé kanbyɔ́ dó vo wɛ. Dandan mɛ jɛ́n nyɔ̌nu e ka gba asú ɔ́, é ka ná ɖɔ émí ná lɛ́ vɔ́ da ɖěvo a? Nyɔ̌nu ɖokpó lě e da asú bó ɖo asúxwé ɔ́, sɛ́ tɔn ma nɔ asúxwé ǎ, é sixú nɔ ǎ. Fínɛ́ ná bɛ́ sín hwɛ̌. Sɛ́ towe ma nɔ asúxwé ǎ, a sixú nɔ ǎ. A nyǐ súnnu bɔ sɛ́ towe ma ɖó asixɔsá ǎ, a si ɖó asixɔsá ǎ. Hǔn, è hɛn ɔ́ è nǎ byɔ́ sín sɛ́ mɛ bó wá. Lo có ɔ́, é hɛn ná sín nyɔ̌nu sín jijɔ wú. Vlafo, xó e nyí asú kpó asi kpó tɔn ɖo xɔsá é, nǔ kléwún ɖé jɛ ɖo xɔ mɛ hwɛ ko cí te ɔ́, a nǎ zé yi mɔ xɔ́ntɔn towe zɔn jɛ zɔn fɔ́n. Bɔ xó e ɖɔ nú hwɛ d'é wú é, nǔ e kplɔ́n we d'é wú ɔ́, é wɛ hwɛ ná nɔ ɖɔ émí ná wá bló ɖo xɔ émítɔn sá. Mɛ énɛ́ tó ma yí wǎn nú ma ma ka tunwun nɛ́. Nǔ ɔ́ lɔ hɛn ɔ́, é ná sín suúlu ma ɖó wú. Ɖó a ɖo asúxwé ɔ́, è ɖɔ è da asú ɔ́, suúlu wɛ nɔ asúxwé. A ma ɖó suúlu ɖésú ǎ, a si nɔ xá súnnu ǎ ɖó. Ɖokpó ɖokpó mitɔn ɔ́, có mi ná jɛ kpɔ́ ɔ́, kplɔ́n mitɔn mitɔn mi yí, có wá jɛ kpɔ́. Hǔn, a ɖǒ ná ɖó suúlu, bó ná nɔ sɔ́ hwiɖée dó asú towe sín tɛnmɛ. É hɛn ná wa nǔ nyi do sín, gbɛtɔ́ wɛ nyí. Mɔ̌ dó hwi lɔ mɔ̌ a hɛn a wa nǔ nyi do gbɔn. Hǔn, nǔɖé lɛ́ɛ wá jɛ wá bló nǔɖé lɛ́ɛ, a nɔ sɔ́ hwiɖée dó tɛn tɔn mɛ ɖɔ é ka nyí nyɛ wɛ ɔ́, é hɛn ná sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mì sín. Hǔn, mǐ ɖo kpɔ́, mǐ ná sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ mǐɖée. Atɔngɔ́ ɔ́, mǐ nɔ zé dó ayi mɛ ɖɔ mǐ nyí nyɔ̌nu bó ɖo asúxwé ɔ́, ɖěe gbɛ̌ mǐtɔn ɖě ɖo dɔ̌n, asú tɔn xwé ɔ́, asú tɔn sín xɔsá, ɖěe bló gbɔn wɛ ɖe ɔ́, ɖěe hɛn gbɔn wɛ ɖe ɔ́, dandan mɔ̌ jɛ́n è nǎ hɛn nyɛ lɔ gbɔn ɔ́, mǐ ɖó ná ɖe énɛ́ sín ayi mɛ. Ɖó mi ɖo nǔ ɖokpó ɔ́ lɛ́ɛ kɔn ǎ. Hwi wɛ ɖo asú towe xwé, bó tunwun ɖě a ɖe gbɔn é. Hǔn, a nǎ nɔ zé nǔ e jɛ xɔ towe sá ɔ́, bó ná nɔ jlɛ́ dó ɖě jijɛ ɖo xɔ ɖě ɔ́ sá wú ɔ́. Mi gbɛ̌, a fɔ́n bó ɖo énɛ́ bló wɛ ɔ́, a nǎ si dɔ́ ji ɖo asúxwé ǎ. Nǎjínɔ. Ná ɖa ná nɔ te fínɛ́. Ní lɛ́ yi zaanɖé. Nɔ yi gán yi. Un sɔ́. É ɖɔ mɛɖaxó Gǔtɔ́njí din ɔ́, é vlɔ́n kan bó lá da kpɛɖé nú nǔ ɔ́, lo vlɔ́n kan yɛ́ ɖé dó nu. Ée kanflán nɔ ɖɔ ɖo zojagě mɛ ɖɔ é planter décor. Nyɛ ná kan mi ɖɔ dandan mɛ wɛ nyɔ̌nu ɔ́ nǔ ka jɔ mɔ̌ bɔ énɛ́ ka nɔ káká bó wá yi nɛ́. Dandan mɛ jɛ́n wɛ è jó mɛɖée dó ɔ́, dandan mɛ jɛ́n è nǎ da ɖěvo a? É ná cɛ nú mi nú xókanbyɔ́ mitɔn, ɖó xóta e jí wa azɔ̌ ɖɔ xó dó wɛ mǐ ɖe égbé ɔ́, xóta ɔ́, xóta ɖé wɛ nyí bó nyí nǔ bó ko ɖo bó nɔ jɛ hwebǐnu, bɔ énɛ́ ɔ́ wɛ ɖo atɛ jí din bó ɖo jijɔ ɖo nyɔ̌nu gěgé sín gbɛzán mɛ wɛ. Ɖó mɛɖé lɛ́ɛ nɔ wá ɖe bɔ ɖiɖě e papa mǐtɔn ɖɔ xó gbɔn din ɔ́, nǔjijɔ ɖé lɛ́ɛ nɔ wá jɔ ɖo hwɛndo yětɔn lɛ́ɛ mɛ bɔ yě nɔ wá nyí kínklántɔ́. É sì gosín súnnu ɔ́ gɔ́n, é sì ka lɛ́ gosín nyɔ̌nu ɔ́ gɔ́n. É ka hɛn lɔ fɛ ná lɛ́ gosín belle-famille gɔ́n. É hɛn ná gosín asú ɔ́ sín akpáxwé alǒ nyɔ̌nu ɔ́ sín akpáxwé. Bɔ è nǎ ɖɔ mɛ énɛ́ ɔ́ jló mǐ ǎ, hǔn a tɛ nɔ káká bó tɛ ji vǐ nabí ɖé ɔ́, nǔjijɔ kléwún ɖé ná zɔ́n bɔ a nǎ wá gosín fínɛ́. Hwe ɖé lɛ́ɛ nɔ tíin bɔ è nɔ gosín bɔ è nɔ lɛ́ yi gǔdo bó nɔ lɛ́ wá ɖɔ gbo, bó nɔ lɛ́ jɛ kpɔ́ fɛɛ. Hwe ɖé lɛ́ɛ ka nɔ lɛ́ ɖe bɔ è gosín, è nɔ mɔ ɖɔ bon, è blǒ gbɔn bǐ bɔ é gló nɛ́. Kanbyɔ́ mitɔn nǎ dó yí gbe ná kpɔ́n, nǎ ɖɔ ɛɛn, è sixú ɖɔ ɖɔ ée un da ɖě bó gbɛ́ asú ɔ́, abǐ un gbɛ́ asi ɔ́, un sɔ́ ɖó acɛ ná da ɖěvo ɔ́, mǐ sixú yí gbe ná bó ɖɔ éeǒ, è hɛn ɔ́, è nǎ da ɖěvo. Mɔ̌ ɖokpó ɔ́, mɛ ɔ́ ka kpɔ́n, ní sɔ́ nyɔ̌nu ɔ́ vlafo din bɔ é wɛ nyí ɖɔ é wɛ gbɛ́ asú, bó mɔ ɖɔ yovó ɖɔ casting, cyán ɖě émí cyán élɔ́, afɔkpa énɛ́ ɔ́ kún sɔgbe xá afɔ émítɔn ó ɔ́, é hɛn ɔ́ é ná ɖe. Bó ní é mɔ ɖěvo bɔ é jɛ xá ɛ ná dó, amɔ̌ ka ɖo fínɛ́. Ɖó mi mɔ ɖɔ gbɛ mɛ mǐ ɖe din ɔ́, nyɔ̌nu gbɛ́ asú gbɛ́ asú ɔ́ nyí nǔ bɔ è nɔ yí gbe ná ǎ. Ée a gbɛ́ ɖokpó é ɔ́, a hɛn ɔ́ a nǎ da ɖěvo mɛ, amɔ̌ tagba ɖ'é kɔn, gǒflɛ́mɛ ɖ'é kɔn. Ɖó hɛ̌nnu ɖěbǔ nɔ yí gbe, bó nɔ yí nyɔ̌nu e ko gbɛ́ asú ɔ́ mɔ̌ ɖó yě gɔ́n ǎ. Ɖó è nɔ ɖɔ nǔ ɖě jɛ́n zɔ́n, walɔ tɔn ɖé jɛ́n zɔ́n, jijɔ ɖé jɛ́n ko ɖó, mǐ ko yi nukɔn, mǐ ná wá kɔn. Ná ɖɔ ɖě ma xó ɖó ɖě wɛ ná ɖɔ kéwún ǎ. Xó ɔ́, ganxixo énɛ́ ɔ́ mɛ è ko sɔ́ nɔ wá flín ɖɔ súnnu hɛn ná ɖe asi tɔn, è nɔ mɔ ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ wɛ. É wɛ nyí nyɔ̌nu wɛ nɔ hɛn hwɛndo, nyɔ̌nu wɛ nɔ hɛn xwé, hǔn ní é gbɛ́ asú hǔn, gɔ̌n tɔn wɛ é gosín nɛ́. Hǔn é nɔ vɛ́ wǔ, súnnu e gbɛ́ asi ɔ́ hɛn ná mɔ asi da faa, gan e mɛ é jló e ɔ́, hwenu e jló e dó ɔ́. Fí e hwɛndomɛnú ɔ́ nɔ wá vɛ́ wǔ ɖe kpɛɖé ɔ́ nɛ́. Amɔ̌ nyɔ̌nu e ko nɔ asúxwé ɔ́, a nǎ mɔ asú ɖěvo bó ná da, é ná vɛ́ wǔ, ɖó é ɖe xwe a ɖǒ bó gbɛ́ é. É ɖe vǐ nabí a ji có gbɛ́ é. Ɖó mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ è kpɔ́n yi ba asé kpó agban kpó. Ényí a ɖó vǐ atɔ́ɔ́n mɔ̌ din bɔ a gbɛ́ asú ɔ́, kó nya mɛ. Gǒflɛ́mɛ ɔ́ ɖo fínɛ́. Ényí ɖɔ ɖokpó a ɖǒ có bó gbɛ́, è hɛn a kpɔ́n wěwé bó gbó ɖó wiwi mɛ nú éyɛ́ ɖé. Hǔn nǔbɔɖónǔwú ɖé lɛ́ɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe ɖo kanbyɔ́ mitɔn sín sin yíyí ɔ́ mɛ ɖɔ ɛɛn, nyɔ̌nu e gbɛ́ asú abǐ nyɔ̌nu e súnnu gbɛ́ ɔ́, é hɛn ɔ́, é ɖó jlɔ̌jɛ ná dó da asú. Ní é ɖó ta nyínyɔ́ bó mɔ súnnu e yí gbe n'i, hɛ̌nnu e yí gbe n'i, bó gɔ́ kɔ n'i ɔ́, ɛɛn, é hɛn ɛ ná da. Amɔ̌, é ɖo dandan mɛ ǎ. Nɔ e ke nɔ fa nu. Étɛ́ wɛ ka ná zɔ́n káká bɔ nyɔ̌nu ɖě ko nɔ asúxwé káká nú xwe ɖé, bɔ é gbɛ́ asú bó yi, étɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ é ná lɛ́ ɖɔ émí ná da ɖěvo? Amɛ wǔvɛ́ ɖé mɔ é ɖe dɔ̌n bó gbɛ́ a? Bɔ étɛ́ wɛ ná zɔ́n bɔ é ná ɖɔ émí ná da ɖěvo? É ná cɛ nú mi. Mi ɖó ná tunwun ɖɔ jlé que ati nyɔ̌nu, ati súnnu ɔ́, nú mi ná nɔ ganjí bó ná ɖó équilibre. Nú nyɔ̌nu a nyɔ́, a ɖó besoin súnnu tɔn, bɔ nú súnnu a ka nyɔ́, a ɖó besoin nyɔ̌nu tɔn. Énɛ́ ɔ́ wɛ mǐ nɔ mɔ hweɖélɛ́nu. Un ɖi nú nyɔ̌nu ɖé, nyɔ̌nu ná sí ná nyí sans súnnu ǎ. É ná tɛ ma da asú ɔ́, ɖi è nɔ da asú gbɔn ǎ, mɛɖé ná ɖo gbɛzán tɔn mɛ. Mɛɖé ná nyí fofó n'i, bó ná nyí tɔ́ n'i, bó ná nyí nɔví n'i, bó ná nyí xɔ́ntɔn n'i, bó nyí súnnu ɖo gbɛzán tɔn mɛ. Nǔɖé mǐ nɔ wɔn wɛ nyí ɖɔ jí que ɖé, hwenu e nyɔ̌nu ɔ́ nɔ asúxwé bó ji ya káká bó se wǔvɛ́ káká bó tɔ́n sín mɛ ɔ́, vǐvɛ́ énɛ́ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu ɔ́ nɔ húzú nyɔ̌nu alɔkpa ɖěvo. Un tunwun ɖě ná ɖɔ gbɔn ɖó fɔngbe mɛ ǎ, c'est-à-dire, Elle change de personnalité. Voilà. Et changement énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, ɖiɖɔ énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nǔ ɖěvo lɛ́ɛ nɔ lɛ́ jɛ jijló e jí. Nǔ ɖě ko nyí principe tɔn ɖo do cóbɔ é byɔ́ asúxwé ɖ'ayǐ lɛ́ɛ ɔ́, gěgé nɔ ɖyɔ́. Donc ɖiɖɔ énɛ́ lɛ́ɛ mɛ ɔ́, nǔ gěgé tíin, ayixa tɔn nɔ jɛ nǔ gěgé mɔ jí. É nɔ mɔ nukúnnú jɛ nǔ gěgé mɛ. Donc le changement apporte des changements. Donc changement énɛ́ mɛ ɔ́, é ná lɛ́ vɔ́ jló e bɔ, ah, peut-être que ɖ'ayǐ ɔ́, un bló le, un bló le wɛ zɔ́n bɔ é ma marché. Din ɔ́, un kplɔ́n nǔ gěgé, un mɔ dó nǔ gěgé, un hɛn ɔ́ nǎ lɛ́ vɔ́ essayer. Donc jijló énɛ́ ɔ́ wɛ nɔ wá ɖo bibló wɛ bɔ nyɔ̌nu nɔ lɛ́ vɔ́ wá ɖo súnnu ɖěvo sín, nɔ wá ɖo gbe nyi nú súnnu ɖěvo wɛ, bó ɖɔ mì ná lɛ́ vɔ́ tɛ́nkpɔ́n, bɔ nyɔ̌nu ɖěbǔ nɔ jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ jí mɛ ɖé gbe ɖé, mì kún sɔ́ si jló súnnu ɔ́ ǎ. A nyí nyɔ̌nu ɔ́, a nǎ ba ɖɔ súnnu ní kpɔ́n we, a nǎ ba ɖɔ súnnu ní nɔ akpá towe. Ɖěvo wɛ nyí besoin physiologique nyɔ̌nu tɔn. A ma sí nyɔ̌nu bó ko nɔ asúxwé bó ko ji vǐ ɖokpó, we, atɔn, bɔ súnnu ná gɔn jijló mɛ, a nǎ ba ná yi zan jí jɛ́n wɛ sín. A nǎ ba ɖɔ súnnu ní sɛkpɔ́ émí jɛ́n wɛ sín. A ɖǒ besoin ɔ́ ɖo fí ɖé, é wɛ zɔ́n bɔ mɛ ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nǎ tɛ́ tɔ́n sín, ma tɛ́ sɔ́ ba ná da asú ɔ́ bɔ é ná nyí asú ce zǎnzǎn, hwemɛ, gbada ǎ. È kún nɔ ɖó xɔ́ntɔn yětɔn ɖo gbɛzán yětɔn mɛ. Donc un mɔ ɖɔ jlé kpé nǔ gěgé nɔ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu nɔ lɛ́ vɔ́ bí gbe, bó ná lɛ́ vɔ́ bló expérience ɔ́ xá súnnu ɖěvo, mɛ ɖě ma ka ɖɔ gbɔn ɔ́, amɔ̌ ɖo fínɛ́. Nú a tɔ́n sín mɛ ɖo dɔ̌n, bó ma ko mɔ fífá ɖo hwɛɖée mɛ, a ma ko mɔ guérison intérieure, bó ko jínjɔ́n ayǐ ǎ, bó lɛ́ byɔ́ ɖěvo mɛ ɔ́, a si tɛ́nkpɔ́n gbɔn ɖěbǔ mɛ, é ná lɛ́ vɔ́ vɛ́ wú kpɛɖé. Merci. É ná cɛ nú mɛ ɖaxó gǔdo din. Étɛ́ dodó xó e nɔ yi Kenɔmu Fanu ɖɔ din ɔ́, mǐ cyán xó sukpɔ́ ɖ'é mɛ. Nǔ e ba nǔ ɖé lɛ́ɛ ba mi ɔ́, un ko mɔ ɖ'é mɛ. Étɛ́ dodó dodó é ná zɔ́n bɔ nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́ ka ná ɖɔ wǔvɛ́ jɛ́n mɔ ka ɖe dɔ̌n sín, bɔ súnnu ɖokpó ɖě mɔ wǔvɛ́ xá dɔ̌n. Súnnu gbɛ̌ tɔn, súnnu ɖe xlɛ́ mɔ̌hunkɔtɔn gɔ́n jɛ́n lɛ́ vɔ́ xwé sín. Bɔ étɛ́ wɛ, nǔ ɖě tɛ́ wɛ, étɛ́ ba wɛ lɛ́ kpo ɖe? Dó kú nú mi nǎjínɔ. Nǔ ɔ́, é vɛ́ wǔ kpɛɖé. Ɖó nyɔ̌nu e ko nɔ súnnu sín xɔsá káká káká, bɔ é wá sín tagba wú nǔɖé wú, bɔ é bɛ́ agban bo yi kabǐ súnnu ɔ́ ɖe agban tɔn tɔ́n ɔ́, ɖo to mǐtɔn mɛ mɔ̌ din ɖo Aflíka gbé jí ɔ́, nukún tɛ́ wɛ mɛ e ka lɛ́ lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ ná zé kpɔ́n nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn ná? Mɔ ɖɔ nǔ e nɔ hɛn nǔ gěgé gblé ɔ́ nɛ́. Ɖiɖée nǎjínɔ bǐbɛ́ mɛ ɖiɖɔ wɛ ɔ́, é ɖɔ belle-famille mɛtɔn, asú mɛtɔn sín tɔ́, asú mɛtɔn sín nɔ, asú mɛtɔn sín nɔví, asú mɛtɔn sín hɛ̌nnu mɛ lɛ́ɛ ɔ́, è ma yí gbe nú mɛ ǎ. È sixú fɔ́n bó ɖo asú ɔ́ xwé nɔ wɛ ǎ. Bɔ ayǐ ɔ́ nɛ́ ka hɔ́n káká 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 bɔ mi ka bɛ́ agban nɛ́ bó yi nɛ́. Nɛ̌ mɔ̌ wɛ mɛ e lɛ́ lɛ̌ dó mi lɛ́ɛ, mɛ e tɛ nyí mɛ mitɔn lɛ́ɛ ɖésú ɔ́, nɛ̌ é ka ná mɔ mi gbɔn? É ɖo jijɔ ɖagbe ǎ wɛ zɔ́n bɔ è bɛ́ agban tɔn tɔ́n. É sɔ́ nyí ɖɔ vlafo é ɖésú wɛ tlɛ ɖo wǔvɛ́ se wɛ káká bó bɛ́ agban tɔ́n ɔ́, mɛ e ɖo zɔ ma mɔ do nú nǔ e jijɛ ɖo fínɛ́ wɛ ǎ ná ɖɔ é vo nǔɖé ǎ mɛ. Nǔɖé jɛ́n é ɖe mɔ̌ káká súnnu bɛ́ agban tɔn tɔ́n. Hǔn, é vɛ́ wǔ bɔ nyɔ̌nu ná gosín súnnu sín xɔsá, ma ná nɔ é ɖokpónɔ. Hweɖélɛ́nu lɔ ɔ́, nǔ ɔ́ nɔ wá jɛ káká bɔ è nɔ yí vǐ lɛ́ɛ bǐ sín asi tɔn. Ényí vǐ lɛ́ɛ tɛ ɖo fínɛ́ ɔ́, é hɛn ná zɔ́n bɔ vǐ lɛ́ɛ wú kpé nukún dó ɔ́ ná nɔ yi hwenu kpɛɖé ɖo así tɔn, bɔ linkpɔ́n tɔn lɛ́ɛ ná ɖe kpo kpɛɖé, amɔ̌ vǐ lɛ́ɛ ɖě wú ma ɖo fínɛ́ ǎ, é ná vɛ́ wǔ, bɔ kánflán kánflán zɔn atɔn. È hɛn è nǎ sun nyǐkɔ nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn ɖɔ agalɛtɔ́ wɛ. Súnnu ɖěbǔ wá gɔ̌n tɔn, è ma tlɛ bló nǔ ɖěbǔ ǎ. È mɔ súnnu wá gɔ̌n tɔn, è nǎ ɖɔ agalɛtɔ́ wɛ, é gbá asú bó wá ɖo aga lɛ wɛ. É hun xɔ. É hun xɔ. É ka ɖo mɔ̌ hwebǐnu ǎ. Nǔgbó wɛ, é nɔ wa nú mɛɖé lɛ́ɛ mɔ̌. Bɔ súnnu e sín xɔsá è ɖe ɔ́, è jó súnnu énɛ́ dó ɔ́, ɖiɖée mamá ɖɔ gbɔn zaan ɖé din ɔ́, adǎn e gbo yě lɛ́ɛ vlafo ná sixú zɔ́n bɔ è nɔ wá húzú nǔ ɖěvo. Bɔ nǔwiwa yětɔn lɛ́ɛ bǐ ɔ́, é sɔ́ ɖo jlɛ̌ ǎ. Ɖó è nɔ mɔ ɖɔ súnnu wɛ dó nǔ sin xá mì. Din ɔ́ nyɛ lɔ ɔ́, un ka ná ɖó blɔ̌ wǔ nú súnnu gěgé. Bɔ è yi xá Jaki égbé nú é bló temps ɖé ɔ́, è nǎ tɛ́nkpɔ́n káká bó hɛn nǔ gblé wǔtu tɔn. Má lɛ́ vɔ́ yi xá mɛ ɖěvo, a ka ɖo mɔ̌ bló wɛ hwiɖée wú ɖó wǎn ɖe. Hǔn, é ɖo dandan mɛ, Bɔ a gosín súnnu sín xɔsá, a lɛ́ súnnu ɖěvo sín xɔsá. Hwi wɛ tunwun wǔvɛ́ e a mɔ ɖ'é mɛ é. Ní a ka mɔ ɖɔ é kó ɖo gbesisɔ mɛ nú mì bɔ émí ná jɛ súnnu ɖěvo sín xɔsá ɔ́, ani wɛ ka zɔ́n bɔ a nǎ ɖo hwlɛndó jí ma lɛ́ jɛ súnnu ɖěvo sín xɔsá? Hǔn a ɖǒ ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná byɔ́ hwiɖée mɛ. Étɛ́ wɛ ka zɔ́n káká bɔ un wá nyí agbanbɛ́tɔ́, káká bɔ è wǎ bɛ́ agban ce tɔ́n? Un lɛ́ vɔ́ ɖo afɔ ná zé byɔ́ ɖěvo mɛ wɛ ɔ́, un ɖó ná bló nǔ bǐ, bɔ élɔ́ tɔn din un dó afɔ mɛ ɔ́, afɔ zé gǔdo sɔ́ ɖ'é mɛ ǎ, ɖó ná bló nǔ bǐ, bɔ un yi ɔ́, un yi wɛ. Amɔ̌, mǐ tɛ ɖo nǔ ɖěbǔ ɖɔ wɛ ɔ́, mǐ ɖó ná zé yɛhwe xixa. Nǔ ɖěbǔ wɛ mǐ nɔ sɛn ɔ́, mǐ ɖó ná zúnfán nǔ dandan. Ɖó un ɖɔ zaan ɖé din ɖɔ sɛ́ towe ma ɖɔ a nǎ nɔ asúxwé ǎ. A nǎ ɖó jijɔ ɖagbe ɔ́ bǐ, a nǎ ɖó walɔ ɖagbe ɔ́ bǐ, a nǎ fá ɖo xɔsá nú súnnu ganjí, cóbɔ nǔɖé ma sín ɖě wú ɔ́, è ka ná bɛ́ agban towe tɔ́n. Mɔ̌ jɛ́n wɛ mi ka ná mɔ nyɔ̌nu, bɔ é ná nyí nǔbábáɖa heelú, má nɔ nǔ dó sin xá súnnu wɛ zǎnzǎn, hwemɛ, gbada. Bɔ nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn ɔ́, è nǎ xo hun káká bɔ ayǐ ná hɔ́n, ká xo gan 8 nú súnnu ɔ́ zé kɛkɛ́ xwe azɔ̌ mɛ ɔ́, nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn ɔ́ ná zé sáki, é ná zé glǒ súnnu ɔ́ tɔn, bó ná wá zé n'i, bó kplá ɛ wá kɔ́xota, má lɛ́ bló bisou n'i. Ani wɛ ka zɔ́n mi ka nɔ ɖɔ émí cí mɔ̌? É wɛ tunwun wǔvɛ́ ɖě mɔ é ɖe ɔ́, ká tunwun vǐví ɖě ɖ'é mɛ n'i é ɖe ɔ́. Hǔn, nyɔ̌nu ná gbɛ́ asú, kabǐ è nǎ bɛ́ agban tɔn tɔ́n, bó ná lɛ́ lɛ́ kɔ wá asú ɖěvo xwé ɔ́, nǔ gěgé wɛ ná sú. É ɖó ná lin tamɛ, bó ná byɔ́ éɖée mɛ, bó ná bló nǔ bǐ bɔ vlafo é lɛ́ wá bɛ́ xá súnnu ɖěvo ɔ́, nǔ e xa ɛ ɖ'ayǐ ɔ́, ɖěvo sɔ́ ná lɛ́ xa ɛ ǎ. A nɔ te dó fínɛ́ hwɛ̌. É ná cɛ nú mi bó kú dó xó. Bó nɔ yi gǎn e kpejí. Un sɔ. É jló ná vɔ́ dó hwɛndo ɖěvo ayi wú wɛ a? Oo, mi ka flá nú vǐ ɔ́ jo é ka jó dó n'i ɔ́. Súnnu ɖě ɔ́ ka lɔn bó yí vǐ ɔ́, a bló xó bó we nɛ́ nyi dó mi ɖó kpɔ́ nɛ́. É ná cɛ nú mi nú kanbyɔ́ mitɔn lɛ́ɛ. Xógó syɛ́nsyɛ́n ɖésú wɛ. Nǎ bɛ́ sín nukɔntɔn jí. Asú ɔ́ xwé nɛ́ gló nɛ́, bɔ é wá yi, bɔ é ɖó ná nɔ kpɔ́ kpó ɖěvo kpó. Tlóló hwɛ̌ ɔ́, nyɛ ná zé ɖɛ̌ ɖó ɖɛ̌ jí bó ná ɖɔ kpowun ɖɔ ényí dandan wɛ bɔ un gbɛ́ ɖě ɔ́, nǎ da ɖěvo ǎ. É nyí dandan. Sɛ́n ɖěbǔ ɖɔ mɔ̌ ǎ, bǎ ɖěbǔ ka ɖe bó nɔ́ xo mɛ ɖó mɔ̌ ǎ. É ɖɔ din ɔ́, mɛ gěgé ná ɖɔ éeǒ, yovo lɛ́ɛ sín walɔ xwedó wɛ è ɖe, yovo lɛ́ɛ wɛ nɔ éeǒ. Sɛ́n ɖě ɖɔ dandan forcé kú ɖ'é mɛ ɔ́, un nɔ fínɛ́ bó kú ǎ. Ényí ɖó mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bɔ walɔ ɖagbe nɔ ɖe, nǔ bǐ nɔ ɖe, amɔ̌ bóyá vlafo gǒflɛ́mɛ énɛ́ ɔ́ ná ɖe tɔ́n kléwún, bóyá súnnu nɔ bɔ nǔ nyi jǐ tɔn mɔ nɔ xo sin zán ká jɛ gbadanu wɛ. Bɔ é ɖésú wá mɔ ɖɔ din ɔ́ kú ce ɖíe fí ɖíe, mi gbɔ bónú ma yi kɛ́n xwé énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, mɛ e ɖo zɔ ɔ́ ná sixú tunwun ɖɔ kpo yi jɛ ta n'i ɔ́ wɛ zɔ́n ǎ. Ɖó nyɛ tunwun gbɛtɔ́ súnnu xó ka lo zɛ ta ná. Bɔ è nɔ lɛ́ belle-famille lɛ́ɛ ɖɔ ní nɔ fínɛ́ bó dɛ ɖo asúxwé ɔ́, patience wɛ. Patience, patience ɔ́, 3 mois après ɔ́, din tɔn ɖě è blǒ n'i ɔ́, coma mɛ wɛ é byɔ́. É ka mɔ éɖée mɛ bó fɔ́n é ɔ́, é sɔ́ wá xwé gbe ǎ mɛ, é gosín c'est nature ɔ́, aluwé mɛ jɛ́n é byɔ́. Ɖó mɛ tɔn lɛ́ɛ ɖésú wɛ yi bɛ́ agban tɔn bó wá. Hǔn asú gbígbɛ́ ɔ́ ɖe alɔkpa ɖě a gbɛ̌ gbɔn ɔ́, nǔjijɔ ɖě tɛ́ wɛ jɔ bɔ a gbɛ́ asú. Énɛ́ ɔ́ wɛ ná zɔ́n bɔ a nǎ sixú tunwun un ja ɖěvo da gbé, éeǒ, un sɔ́ ján da ɖěvo ǎ. Ná wlí bo nú ajɔ̌ e wa un ɖe. Un sixú ɖó xɔ́ntɔnnɔ bɔ é nyí súnnu. Un sixú ɖɔ nǎ nyí asi wegɔ́ nú mɛɖé, ní é jló mì ɔ́ nɛ́, ɖó mɛ ɖokpó ɖokpó kpó jlǒ tɔn kpó wɛ. Lo ɔ́, un sixú ɖɔ xɔ́ntɔn kpowun wɛ nǎ ɖó. Ɖó mɛ gěgé nɔ tíin bɔ ní a ɖǒ vǐ wɛ, nǎ ɖɔ é ján gɔ́ alɔ nú we wɛ, lobo nɔ nyí alɔgɔ́tɔ́. Amɔ̌ è nɔ yí gbe nǎ dó da mɛ ɖi asi ɖɔhun ǎ. Nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ énɛ́ ɔ́ nɔ kpé nú yě, alɔgɔ́tɔ́ ɖokpó vlafo ɖé wɛ mǐ ná ɖɔ é ɖo mɔ̌, ɖó jlǒ ɔ́ nɔ hán ɖo wǎnvú jlǒ tɔn mɛ bǐ sín agbaza mɛ wɛ é ɖe. Bɔ éyɛ́ ko tunwun cóbó wá gbɛ́ asú é ɔ́, asi nɔ jlǒ koko mɛ mɔ̌ kpowun bó ɖɔ un sɔ́ ba súnnu ɖěvo ǎ, nyɛ ɖokpónɔ nyɔ̌nu ɔ́ nǎ nɔ mɔ̌ káká káká sɔ́ yi ǎ. Gbeɖé kpɔ́n, nyɔ̌nu ɖé ɖɔ mɔ̌ hǔn dó adingban. Hǔn é ɖe ɖě a gosín mɛ gbɔn ɔ́ nǎ dó ɖɔ émí ján da ɖěvo. Ée a ka xwe ɖěvo da gbé bɔ é wá nyí ɖɔ ɖé vǐ wɛ jǒ dó nú we. Ɖó súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ gbɛ́ mɛ mɔ nɔ ná mɛ vǐ lɛ́ɛ bǐ. É sin nyí 15, è nǎ ná we bǐ bó ɖɔ hwɛ ní hɛn. Ɖó bóyá vlafo nyɔ̌nu ɖěvo wɛ mɔ bó da bɔ nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ émí kún sɔ́ ján mɔ vǐ hwɛ tɔn lɛ́ɛ ɖo fínɛ́ ó. Bóyá vlafo. Kɛ́n xwe énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, wǔvɛ́ gěgé nɔ wá ɖe. Akpáxwé ɔ́ wunmɛ mɛ wɛ é ɖe. Ényí ɖɔ asúxwé ní nɔ ɖo sɛ́ mɛ nú we, bɔ a klɛ́n afɔ nukɔntɔn ɖó bóyá hwenu e a mɔ ɛ bó ná da wɛ ɔ́, a xa hwe ɖé mɔ̌ ǎ, abǐ a nɔ sɛn nǔɖé wɛ ɔ́, mɛxó lɛ́ɛ nɔ ɖɔ akǎnfá ɔ́ kpɔ́n cóbó da ǎ. Ɖó è nǎ da asi abǐ è nǎ da asú ɖo mɛxó lɛ́ɛ gɔ́n, akpáxwé ɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, sinsɛn mǐtɔn ɖé lɛ́ɛ mɛ è nɔ ɖɔ è nǐ kpɔ́n ɖɔ we lɛ́ɛ nɔ kpɔ́ bó nyɔ́ a jí. É ka nyí amǐsa wɛ ɔ́, mon père ná ɖɔ mi lin tamɛ kpɔ́n, bó blá nu bó xo ɖɛ, abǐ pasteur ná ɖɔ mi blá nu, bó ní ɖɔ Mawu ɔ́ jɛ́n ɖɔ mi ní nɔ kpɔ́ ɔ́, mi ná lɛ́ kɔ bó ná mɔ mì bɔ mǐ ná xa yɛhwe, abǐ mǐ ná xo ɖɛ. Ényí hwenu e hwɛ ma ka bló énɛ́ ɔ́ ɖěbǔ ǎ, bɔ hwenu e a mɔ asú towe ɔ́, vivi ɔ́ ko nɔ lan towe mɛ káká bɔ jojojo bɔ mi ko jɛ kpɔ́, bɔ é ka wá jɛ nukɔn a mɔ ɖɔ bon, mǐ mɛ we lɛ́ɛ din ɔ́, mǐ sɔ́ si nɔ kpɔ́ ǎ, ɖó mi wá húzú jɛ awǐi kpó ajaka kpó, mɛ ɖě ɖɔ hǎn nyɛ, mɛ ɖě ɖɔ hǎn nyɛ, mɛ ɖě ɖɔ hǎn nyɛ, mɛ ɖě ɖɔ ní fífá. Mɛ gěgé nɔ ɖɔ nyɔ̌nu wɛ nɔ hɛn xwé, wɛ ɖó ná ɖó patience. Amɔ̌ súnnu ɖésú ma ɖó kpɛɖé ǎ, é si jlɔ́ gbeɖé kpɔ́n. Ɖó hwenu e hwɛ ɖo suúlu ɔ́ ɖó wɛ kákáká bɔ súnnu hwan jɛ nyi dó we wɛ é ɖe ɔ́, é si kpá we ǎ. Hǔn bó nyí nɔ ɖé a wǎ gbɛ́ asú abǐ asú wá gbɛ́ we, lobo ná we vǐ lɛ́ɛ ɖi cadeau de mariage ɖɔhun bó ɖɔ hwi ní bɛ́ bǐ yí ɔ́, tagba nɔ wá bɛ́ ɖo gbɛzán mɛtɔn mɛ ɖo hwe ɖé lɛ́ɛ nu. Ée a wǎ mɔ mɛ ɖěvo bó ján da é ɔ́, condition ná wá ɖe. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ é nyí ɖɔ è nɔ ɖɔ mɛ e gbɛ́ asú ɔ́, yovó ɖɔ 90%, ényí è sɔ́ jlɔ̌jɛ ɖě ɖó bó ná dó mɔ asú ɖěvo sé lě, bɔ é ná yí vǐ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è sɔ́ atɔ́ɔ́n bóyá mǐ ná mɔ ada ɖé ɖ'é mɛ. Bɔ é ná ɖó jlǒ bó dán we kpó vǐ towe lɛ́ɛ kpó, abǐ a nǎ mɔ súnnu e ma ɖó asi ɖěbǔ ǎ, bɔ é ná yí gbe bó da hwɛ mɛ. Nyɔ̌nu e ko gbɛ́ asú ɖokpó ɔ́, é nɔ vɛ́ wǔ, è zé 10 ɖ'é jí ɔ́, bóyá mǐ ná mɔ ɖokpó abǐ we. É ka wá jɔ, bɔ vǐ ɔ́ nɛ́ è nǎ we nɛ́, bó ɖɔ hwi ní sɔ́ yí nɛ́, bɔ hwi ɖokpónɔ ná húzú tɔ́ kpó nɔ kpó, bɔ a ka wá jínjɔ́n ayǐ bó lin tamɛ kpɔ́n, bɔ wǔvɛ́ ɔ́ hwíhwɛ́ dó wǔtu towe bɔ a mɔ mɛ ɖěvo ɔ́, côté énɛ́ ɔ́ nɔ wá wá súnnu lɛ́ɛ kpódó nyɔ̌nu hwi ɖésúnɔ ɖɔhun e ɖo súnnu ɔ́ sín lɛ̌dó mɛ lɛ́ɛ kpó ɔ́, tagba nɔ wá bɛ́ ɖo fínɛ́. Ɖó è nǎ ɖɔ a da mɛ ɖé, a yí mɛ ɖěvo ví din ɔ́, vǐtɔ́ ná wá byɔ́ vǐ. Nyɔ̌nu ɔ́ ná kpo ɖo vǐtɔ́ mɔ wɛ, a tunwun ní nǔɖé kpo ɖo yě tɛ́ntin ǎ, nukɔntɔn ɔ́ nɛ́. Akpáxwé wegɔ́ ɔ́, súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ émí kún sixú hɛn bâché kpó agban kpó, mǐ ná sɔ́ agban yi jó nú agbannɔ. É jɛ ganxixo énɛ́ mɛ ɔ́, vǐ lɛ́ɛ ná wá ɖu bǎ tɔn. Ɖó asú ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bɔ a mɔ bɔ nǔ bǐ ná nyɔ́, mi ná ɖó entente ganjí, bɔ é ka ná ɖɔ nú we ɖɔ hwi ní sɔ́ vǐ ɔ́ yi sɔ́ jó nú tɔ́ tɔn sín famille lɛ́ɛ. Bɔ è nɔ wá mɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ bɔ yě nɔ gbɛ́ asú bɔ vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ gbɔ jó dó ɖó nɔ yětɔn gɔ́n ní vlafo yě ɖó jlɔ̌jɛ bɔ nɔ yětɔn kpo ɖo gbɛ ɔ́. Abǐ è nɔ sɔ́ jó nú tɔ́ ní tɔ́ ɖó jlǒ bó yí ɔ́ nɛ́. Má nyí mɔ̌ ǎ hǔn, vǐ énɛ́ lɛ́ɛ mi ka ná mɔ yě ɖo internat. Ɖó fí ɖokpó e nɔ gbo xó ɔ́ jɛ́n nɛ́. Ɖó súnnu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ mǐ bɛ́ ɔ́, é nyí bǐbɛ́ yɔ̌yɔ́, nouveau départ e yovógbe ɖɔ é ɔ́, un ba ní mǐ ní nɔ mǐ ɖó ɖó. Amɔ̌ fí e kanbyɔ́ nɔ wá lá da ɖe bɔ nɔ wá nyí mɛ títán fú kpɛɖé ɔ́ wɛ nyí ɖɔ ní ɖɔ súnnu ɔ́ wɛ gbɛ́ asi bó ɖó vǐ ɔ́, é ná ɖɔ hwɛ ná hɛn vǐ lɛ́ɛ. Fí e mɛ tafútafú ɔ́ nɔ ɖó gǒflɛ́ mɛ ɖe ɔ́ nɛ́. Ní éyɛ́ wɛ ko ji vǐ tɔn lɛ́ɛ bɔ asi éyɛ́ tɔn yí bɔ hwɛ wá ɔ́, é ná ná exigence bɔ hwɛ ná hɛn vǐ éyɛ́ tɔn lɛ́ɛ. Amɔ̌ hwɛ ná zé towe ɔ́ wá. Ɖó é ná ɖɔ hwi ná yí wǎn nú towe lɛ́ɛ hú gǎn énɛ́ ɔ́ lɛ́ɛ. Éyɛ́ lɔ ka ná yí wǎn nú Éyɛ́ lɔ ka ná yí wǎn nú étɔn lɛ́ɛ hú gǎn towe. Ganxixo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, nyɔ̌nu e gbɛ́ asú ná dó wá da asú ɖěvo ɔ́, vǐ lɛ́ɛ wɛ nɔ wá se wǔvɛ́ tɔn. Vǐ lɛ́ɛ wɛ nɔ wá nyí balle perdue ɔ́, yě wɛ nɔ yí. É ná cɛ mi. Nǎ kanbyɔ́ nɔ e ke nɔ mɔ fan ɖɔ nyɔ̌nu mɔ̌hunkɔtɔn e nɔ ɖɔ émí ná lɛ́ vɔ́ asú ɖěvo da, é nɔ nyí ɖɔ vlafo ná wǔvɛ́ e súnnu ɖe ɔ́ dó lanmɛ nú mì ɖo dɔ̌n, ná ba hlɔn ɖo súnnu ɖěvo gɔ́n. Mǐ ní ɖɔ dó zojagě gbe, è nǎ ɖɔ vengeance. É nɔ ɖɔ é jɛ nyí ɖɔ é ná yi bló vengeance wɛ. É nɔ ɖe mɔ̌, é nɔ ɖe mɔ̌, é nɔ ɖe mɔ̌ bɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ a ya ɖé ji ɔ́, é ná nɔ mɔ̌ ǎ mɛ. Nyɛ ɖésú ná xlɛ́ súnnu ɖěvo, nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe mɔ̌. É wɛ zɔ́n bɔ tout à l'heure ɖě un ɖo xó ɖɔ wɛ ɔ́, zǎn ɖé din ɔ́ un ɖɔ jlé. Nú a tɔ́n sín relation ɖé mɛ bɔ nú azɔn ɖé relation énɛ́ ɔ́ dó nú we ɔ́, a ma wa azɔ̌ ɖo hweɖé wú nú azɔn ɔ́ gbɔ ǎ, bɔ a yi byɔ́ mɛ ɖěvo sín xwé gbe ɔ́, a nǎ hu mɛ ɔ́. Parce que énɛ́ hu mɛ ɔ́, é nyí ɖɔ cí que mɛ ɔ́ kú lě kpowun wɛ ǎ. Gbɛtɔ́ tíin bó ɖo gbɛ bó ka sɔ́ ɖo gbɛ ǎ. Parce que taglo tɔn mɛ, lan tɔn mɛ, nǔ ɖěbǔ sɔ́ ganjí ǎ. Nú è byɔ́ asú xwé kpódó esprit de vengeance kpó ɖiɖɔ gbɔn mi ɖe ɔ́, é nɔ hu mɛ ɔ́ wɛ. Ɔ́, nú a ma azɔn, a ma vo, a ma sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛn mɛ e sín xwé gbe a gosín, bó jó nǔ bǐ sésé dó, cóbó gosín, cóbó wá ɖɔ jí mi ná byɔ́ mɛ ɖěvo sín xwé gbe ǎ. É kpɛn, a si nyɔ́ ɖɛkpɛ gbɔn ɖěbǔ, a si nyɔ́ ɖa gbɔn ɖěbǔ, mɛ ɖěvo ɖé sín xɔ mɛ a jɛ ɔ́, a nǎ dó ya nú mɛ ɔ́. Parce que sans même que a ma tɛ tunwun hwe ɖé lɛ́ɛ nu ǎ, a nǎ nɔ bló nǔ, a nǎ nɔ bló, a nɔ ɖi afɔ ɖě ná nɔ nyí afɔ vengeance tɔn. Ní ɖɔ que fí a gosín ɔ́, Mɛ ɔ́, é zé gbɛzán towe bǐ sésé ɖó kɔ mɛ, bɔ a sɔ́ ɖó valeur tí ǎ, a sɔ́ nyi i tí ǎ, bɔ a gosín xwé tɔn gbe, a byɔ́ mɛ ɖěvo sín xɔ mɛ, bɔ a jó énɛ́ lɛ́ɛ bǐ dó wá. Nǔtɛ́ a nǎ nɔ bló, par exemple? Nǔtɛ́ nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ bló? Mɛ yɔ̌yɔ́ ɖíe mɔ̌, è sɔ́ nɔ wlí bo nú mɛ ɔ́ ǎ. È sɔ́ nɔ considérer xóɖiɖɔ mɛ ɔ́ tɔn ǎ. È sɔ́ nɔ mɔ ɖɔ jí mɛ ɖé que asú wɛ nyí bɔ un da bɔ un ɖó ná wlí bo n'i, un ɖó ná nɔ vǐví mɛ, mǐ ɖó ná ɖó vǐví, mǐ ɖó ná ɖó fífá ǎ. Mɛ yɔ̌yɔ́ énɛ́ ɔ́, é ɖɔ ó, é ma ɖɔ ó, é nɔ ɖo kpínkpɔ́n wɛ. É azɔn jɛ wɛ ɔ́, é nɔ ɖo kpínkpɔ́n wɛ. Gan énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, é sɔ́ nyí ɖɔ ɖé a da asú ɖěvo, bó ná mɔ vǐví ɖ'é mɛ ǎ, mais a da asú ɔ́ bó já bló vengeance. Mais mɛ ɖěvo lɛ́ɛ tíin, bɔ è fó ɔ́, è fó sín dɔ̌n, è fó wɛ. Nǔ e jɔ ɖo dɔ̌n ɔ́ ɖě sɔ́ nyí nǔ bó nyí valeur ǎ. É nɔ cí ɖɔ jí mɛ que din wɛ é mɔ asú yětɔn yɔ̌yɔ́ ɖěvo, bó nɔ zé ayixa yětɔn ní ɖagbe ɖě ɖo xo yětɔn mɛ, wǎn yíyí ɖě ɖo yětɔn mɛ, è nɔ zé bǐ sésé jó nú mɛ yɔ̌yɔ́ ɔ́, bó kún nɔ lɛ́ vɔ́ réussir ǎ. Parce que ɖěe maman ɖɔ gbɔn tout à l'heure, mɛ yɔ̌yɔ́ ɖě a mɔ, lui-même il dit, a ko gosín fí ɖé. Bon, condition lɛ́ɛ nɛ́. A nǎ zé vǐ towe wá ǎ, a nǎ yi kpɔ́n vǐ towe lɛ́ɛ ǎ, asú towe mɛ vǐ ɖě lɛ́ɛ sín tɔ́ ka sí ylɔ́ we ǎ. Bon, sɛ́n nɔ ɖe káká bɔ malgré volonté ɖě mi nyɔ̌nu ɔ́ ɖó bó ná nɔ ganjí, bó ná wlí bo nú mɛ yɔ̌yɔ́ lɛ́ɛ ɔ́, é nɔ sixú vɔ́ kpé wú ǎ. Cóbɔ ɖěvo ka ɖe bó nɔ fa bǐ wɛ nylá ǎ. Nyɛ tunwun gbɛtɔ́ bɔ un wa azɔ̌ xá mɛ ɔ́, é ɖó vǐ ɛnɛ. Bɔ é yá wǔ ji vǐ ɔ́, 17 ans jɛ́n é ɖó bó mɔ adɔgo nukɔntɔn. Donc káká é ná ɖó 28 ans ɔ́, é ko ji vǐ tɔn ɛnɛ lɛ́ɛ bǐ. Bɔ è ka ɖo ya dó n'i wɛ káká, à 32 ans, é ɖo obligé bó tɔ́n sín mɛ. Donc mɛ e ɖó 17 ans bó wá ɖo 32 ans ɖó ɔ́, vǐ tɔn ko ɖó 15 ans. Bɔ é ka wá mɔ súnnu 35 ans, jeune, yě mɛ we lɛ́ɛ bǐ nyí jeune. Tlóló ɔ́, súnnu ɔ́ tunwun ɖɔ jlé ɖé que mɛ énɛ́ ko sí ji vǐ ɛnɛ ǎ. Bon, nǎ wá gɔ̌n towe, nǎ wá mɛ towe lɛ́ɛ gɔ́n mɛ káká, é wá ɖo obligé bó ɖɔ xó jɔ xó n'i. Mais nǔ e wú gbɛtɔ́ ma kpé ǎ, Mawu kpé wú. Káká jɛ fí mǐ ɖe din ɔ́, é já bló xwe 3 mɔ̌ din, wa azɔ̌ xá yě ɔ́, yě kpo ɖo kpɔ́. Mais azɔ̌ wɛ mǐ wa, mǐ wa azɔ̌ gěgé ɖó nyɔ̌nu ɔ́ wú. Bɔ nǔ e zɔ́n bɔ é ma marché ɖo dɔ̌n ǎ lɛ́ɛ ɔ́, é tunwun ɖɔ mì ná bló bǐ ɖó. Bó lɛ́ wa azɔ̌ ɖó súnnu ɖésú, bó wa azɔ̌ ɖó súnnu ɔ́ sín mɛ lɛ́ɛ wú. Bɔ è mɔ ɖɔ jí mɛ ɖé que éo, ényí ɖɔ ɖé vǐ mǐtɔn kún mɔ mɛɖé ó káká wá kplá nyɔ̌nu kpó vǐ kpó wɛ ǎ, é yí wǎn n'i nǔgbó wɛ. É yí wǎn n'i nǔgbó ɔ́, mǐ ɖésú mǐ ná zé mǐtɔn gɔ́ ná bó ná assister yě, bó ná aider yě. Yě ɖo kpɔ́ káká jɛ égbé, Mawu ná bló yě ná nɔ kpɔ́ sɔ yi. Donc bǐ sésé wɛ nɔ nylá ǎ, bǐ sésé wɛ nɔ nyí vengeance ǎ, bǐ sésé wɛ ko nɔ lɛ́ vɔ́ nyí méconnaissance ǎ. É ná cɛ nú mi. Ɖě fofó ɖɔ gbɔn. É ná cɛ nú mi. Yɛhwe xixa ɖ'é mɛ, kplɔ́n ɖ'é mɛ, cóbɔ mi ɖésú sín ninɔmɛ ɖ'é mɛ. É ná cɛ nú mi. Mi kú dó xó. Ɖɔ yi ka yi ná wá mi gɔ́n. Wlɛnwín tɛ́ lɛ́ɛ wɛ nyɔ̌nu e ka gbɛ́ asú bó ná da ɖěvo jɛ́n ɔ́, wlɛnwín tɛ́ lɛ́ɛ wɛ é ná zán? É ná cɛ nú mi. Nyɔ̌nu e gbɛ́ asú bó ba ná da ɖěvo ɔ́, wlɛnwín nukɔntɔn wɛ nyí ɖɔ é ɖésú ná tó jínjɔ́n ayǐ hwɛ̌. É ná jínjɔ́n, ényí gbɛ́ asú égbé ɔ́, é nyí ɖɔ sun ɖokpó mɛ un ɖó ná da ɖěvo ǎ. Sɛ́n ɖěbǔ forcer mì nú énɛ́ ǎ. É ka nyí ɖɔ un gbɛ́ asú ɔ́, ma da ɖěvo ɖo sun 3 mɛ din ǎ, gbɛ yě ná ko mì, é wɛ nyí mɔ̌ ǎ. Ényí a gbɛ́ asú é ɔ́, a ɖǒ ná yi gǔdo bǐ bó jínjɔ́n ayǐ, bó ná vɔ́ hwɛɖée jí. Vɔ́ hwɛɖée jí ɔ́ wɛ nyí ɖɔ étɛ́? A nǎ gbéjé gbɛzán towe kpɔ́n, hwɛndo ɖě mɛ a tɔ́n sín ɔ́, a nǎ gbéjé xwe nabí a blǒ ɖo fínɛ́ ɔ́ kpɔ́n. Nǔjijɔ e jɔ ɖo fínɛ́ hwenu a ɖo asú ɔ́ xwé lɛ́ɛ ɔ́, a nǎ gbéjé, yovó ɖɔ examen de conscience. Ayi towe ɔ́, a nǎ ɖɔ xó xá, bó ná kpɔ́n ɖɔ éeǒ, a nǎ ɖɔ ɖo nǔgbó nyínyí mɛ wɛ mɛ, ɖó ní a ɖǎ adǐngban hwiɖée, a blɛ́ hwiɖée wɛ. Hǔn a ɖǒ ná jínjɔ́n ayǐ bó ɖɔ ɖo nǔgbó nyínyí mɛ. Éeǒ, élɔ́ din ɔ́, nyɛ wɛ bló gbɔ, xomɛ wɛ un nɔ yá wǔ sin, ma wlán dó fí ɖé. Awu wɛ un nɔ hwan zɛ jlɛ̌ wú, ma wlán dó fí ɖé. Un nɔ se gbe nú asú ce ǎ, ma wlán dó fí ɖé. Éeǒ, asú ce wɛ nylá hǔn, asú ce wɛ ma nɔ se gbe ce, asú ce wɛ nɔ ba nyɔ̌nu bɔ é nɔ to bǐ. Ényí a jínjɔ́n ayǐ bó gbéjé hwiɖée kpɔ́n, a nǎ wá kpɔ́n din ɖɔ fí ɖě un ka ɖe ɖo fí din ɔ́, Un ka ɖo gbesisɔ, akpa énɛ́ lɛ́ɛ kú hwɛ̌ a? É bló we. Un ka ɖo gbesisɔ mɛ ná da asú ɖěvo a? Un ka ná da ɔ́, asú alɔkpa ɖě tɛ́ wɛ nǎ da? Ɖó ní a tɔ́n sín Pierre gɔ́n bó wá yi da Gontran, Gontran lɛ́ vɔ́ nylá hú Pierre ɔ́, a gbɛ́ agǎn bó wá da Guyer, é ná vɛ́ wǔ. Ényí ɖɔ ɖé nyɔ̌nu ɖokpó wɛ è da ɖó jǐ towe bó yi avlafo bɔ a gbɛ́ asú, bó ka yi da súnnu e ko ɖó nyɔ̌nu atɔn ǎ, mɔ̌ ɖɔ émí ɖésú wɛ ba xó ɖó kɔ nú émí ɖe nɛ́. Hǔn wlɛnwín ɖě nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn ná ba ɔ́, é dín zɛ é ní bló, ní xo ɖɛ, ní xa yɛhwe, ní ylɔ́ Mawu tɔn, ní é jɛ xá ɖɔ é ɖésú ní gbéjé gbɛzán tɔn kpɔ́n, bó kanbyɔ́ éyɛ́ ɖé ɖɔ fítɛ́ wɛ un ka xweyǐgbe? Niveau e un ko wá din ɔ́, un ka ɖó hudó nǎ dó lɛ́ nɔ asúxwé tlélé din hwɛ̌ a? Ényí un ma sixú ǎ, nǎ yi agbɔ̌n jí hwɛ̌, bó yi agbɔ̌n jí zaan bó gbéjé gbɛzán ce kpɔ́n. Ényí vǐ wɛ un ko ɖó ɔ́, nǎ gbéjé vǐ lɛ́ɛ sín sɔ nyínyí kpɔ́n, cóbó ná wá zé gbetakɛ́n ɖɔ á, un xweyǐgbe asú ɖěvo ba gbé. Un xweyǐgbe asú ɖěvo da gbé ɔ́, ée un ka jɛ dɔ̌n é ɔ́, bó mɔ asú ɔ́ é ɔ́, cóbɔ ná byɔ́ xɔ tɔn sá bó nyí asi ɔ́, mǐ ɖó ná jínjɔ́n ayǐ bó to hwɛ̌. Ɖó mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bɔ yě mɔ súnnu ɔ́, bó yá yě nɔ hwlá dó ɖɔ émí ɖó vǐ, bɔ hwenu e wǎ jɛ xɔ ɔ́ sá, yě nɔ wá ɖe vǐ tɔ́n bɔ tagba ko lɛ́ bɛ́ bɔ é ko lɛ́ gbɛ́ asú nɛ́. Mɛɖé lɛ́ɛ nɔ ɖe bɔ yě nɔ ɖɔ émí ɖó vǐ bɔ súnnu ɔ́ nɔ ɖɔ a hɛn a nǎ jó vǐ lɛ́ɛ dó a, bɔ yě nɔ yí gbe, gan ka xo, yě nɔ ɖɔ un si jó dó ǎ, bɔ tagba ɖěvo nɔ lɛ́ bɛ́. Bóyá asú ɖě yě da ɔ́, jlɛ wɛ nɔ nɔ yě tɛ́ntin, bɔ é ka lɛ́ mɔ mɛ ɖěvo bɔ mɛ ɔ́ nylá hǔn, bɔ énɛ́ ɔ́ jɛ́n lɛ́ jló e, bóyá é mɔ akwɛ́ wɛ abǐ é mɔ nǔɖé bɔ énɛ́ lɛ́ jló e bɔ é lɛ́ yi kɔn, tagba ná lɛ́ ɖe. Hǔn asú e ko gbɛ́ ɔ́ sín walɔ wɛ ná kpɔ́n, bó kpɔ́n jijɔ tɔn. Étɛ́ wɛ ɖo fínɛ́ bɔ mɔ̌ kɔn nɔ ba? Gbɛtɔ́ nɔ nyɔ́ yi fó ǎ, amɔ̌ é nɔ kpɔ́n te. Hǔn wlɛnwín e nyɔ̌nu e gbɛ́ asú bó ja ɖěvo da gbé ná wa wɛ nyí ɖɔ é ɖésú yi agbɔ̌n jí bó gbéjé asú é ɖésúnɔ tɔn, é ɖésú gbɛtɔ́, xwe nabí é bló é sín gbɛ kpɔ́n, bó wá kpɔ́n nǔ e ba ná nyí ɔ́, abǐ mɛ ná hun e ba ná húzú ɖo sɔ kpɔ́n kpé ɔ́, é hɛn ná ɖɔ ɛɛn, má nɔ te xwe ɖokpó xwe we hwɛ̌. Éeǒ, un hɛn ɔ́, mɛɖé lɛ́ɛ ɖɔ xó nú mì din ɔ́, nǎ yí gbe. Ɖó akpa ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ è ma mɔ mɛɖé ɖo akpá ǎ, é nɔ kú ǎ. Akpa ɖěvo ɖé lɛ́ɛ ka ɖe bɔ a ma nɔ hwi ɖokpónɔ ǎ, yě sixú ǎ. Hǔn é dépend akpáxwé e jí wɛ nyɔ̌nu ɖe ɔ́, bó ná sixú ɖɔ éeǒ, nǎ vɔ́ da asú, éeǒ, ná nɔ nyi ɖokpónɔ. É ná cɛ nú mi. Có nǎ ná xó mɛɖaxó Gǔtɔ́njíkpónɔ e Fanu kpó ɔ́, mi ná mi ɖó nǔwiwa mǐtɔn ɖě mi ko tunwun gbɔn ɖo nyɔ̌nuxógbasá lɔ, mǐ nɔ zé yɛwlí mǐtɔn nɔ byɔ́ toxo ɔ́ mɛ, bó nɔ kan xó byɔ́ toví lɛ́ɛ ɖó xó tawun. Nǎ byɔ́ mɛɖaxó Janvier Tonɔ ɖɔ é sɔgbe hǔn, ní zé sɛ́ dó mǐ bónú mǐ ná kɛ nu d'é wú. Wǔvɛ́ ɖé wɛ nɔ zɔ́n bɔ è nɔ da asú ɖěvo, é sín ɖo alɔgɔ́nátɔ́ ba wɛ. Mɛ e ná gɔ́ alɔ n'i, abǐ un sɔ́ si nɔ nyɛ ɖokpónɔ, un si xwé ɖó ta ce ɔ́, un si nɔ nyɛ ɖokpónɔ ǎ wútu ɔ́, un hɛn ɔ́ nǎ ba mɛɖé dó akpá bɔ é ná nyí aza bó ná nɔ ta ce. É mɛ wɛ zɔ́n bɔ wǔvɛ́ ɔ́, yě nɔ gbɔ tɔ́n bó nɔ ɖɔ éeǒ, má da asú. Amɔ̌ nú yě ɖ'é wú káká bónú a ɖ'é wú káká bónú a yi kpɔ́n ɖɔ jí éeǒ, fí e jɛ din ɔ́, un ɖo mɛjɔmɛ ɖé mɔ dó nyɛɖée wú wɛ ǎ ɔ́, a hɛn ɔ́, a nǎ wlí bo nú hwiɖée bó byɔ́ hwiɖée mɛ. É ná mɔ wǔvɛ́ ɖésú hǔn, ɖó fí e ɖe din ɔ́, hwɛ nɛ́ ko ji vǐ nabí ɖé nɛ́, vǐ lɛ́ɛ nɛ́ ko wá nyí mɛxó nɛ́. Bon, dɔ̌nkpɛvú e ɖo te din lɛ́ɛ, a yi mɔ we ǎ ɖɔ mǎmá wɛ. É ná mɔ, é mɔ mɛ̌ towe ɖokpó bɔ é ná jó we dó. Mɛ ɖě hwɛ mɔ ɖɔ é nyí mɛxó, bó ná yi jɛ jǐ tɔn ɔ́, é ɖésú ɖó asi ɔ́ lo, a nǎ yi jɛ mɛ jí. Hwɛ ka ko nyí ɖokpó, bɔ a ko kpa acɛ, bó ko nyí nǔsísí, asú, a nǎ yi jɛ mɛ jí, bó ná lɛ́ bɛ́ sín do. Nǔ ɖě a ka bɛ́ sín do ɔ́, é ná vɛ́ wǔ nú we. Asú ɔ́ ní a ko da nɛ́ bó ji vǐ we ná nɛ́, vǐ we abǐ vǐ atɔn ɖé, abǐ vǐ ɛnɛ ɖé bɔ asú hɔn bó jó we dó. Din ɔ́, a nǎ ɖɔ émí kún si nɔ lě a ɖo lě, è nǎ ɖɔ hwɛ ɖo aga lɛ́, ɖó nǔ a ma wa, è nǎ ɖɔ a wa. Bɔ a nǎ lɛ́ yi mɔ mɛ ɖěvo bó ɖɔ émí yi xweyǐgbe dida gbé ɔ́, wǔvɛ́, a tunwun ɖě hwɛndo énɛ́ ɔ́ mɛ ɖe gbɔn ɖo dɔ̌n a? Bɔ a ko lɛ́ bɛ́ vǐ sín dǐ, bó zé xweyǐgbe dɔ̌n, bɔ wǔvɛ́ ɔ́ nɔ lɛ́ wá flá bɔ é nɔ vɛ́ wǔ nú mɛ ɖésú. Nǔ énɛ́ ɔ́ kún nɔ lɛ́ wá tɔ́n ɖ'é mɛ nú mɛ, abǐ vǐ a kplá bó sɔ́ yi dɔ̌n lɛ́ɛ ɔ́ kún nɔ lɛ́ yi tɔ́n ɖ'é mɛ nú yě. Bɔ énɛ́ ɔ́, wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́, é wɛ mǐ ná dó kɛnklɛ́n nú súnnu lɛ́ɛ, a da asi towe hǔn. Ní é nylá hǔn, mi nɔ kpɔ́ bó ɖɔ mi ma nɔ jó yě dó bó nɔ jó vǐ dó akɔn nú mamá lɛ́ɛ ɖokpónɔ ó. Wǔvɛ́ tawun wɛ é nyí nú mamá lɛ́ɛ. Mǐ mɛ gbɛtɔ́ lɛ́ɛ sín xó wɛ, sinon nyɔ̌nu lɛ́ɛ hɛn ɔ́, é ná ɖó problème ɖě hwɛ̌ có ná da asi ǎ, có ná da asú ǎ. Mais gbɛ mɛ mǐ ɖe égbé ɔ́, súnnu bǐ xwíí wɛ ɖo, súnnu ɖé lɛ́ɛ tíin bɔ è nɔ nɔ jí que nyɔ̌nu ɖě ko da asú bó gbɛ́ ɔ́, é ba wɛ ɖe bó ná da, parce que é ko ɖó échec ɖokpó. bɔ é wá gɔ̌n ce jɛ ná se tónú. Mais gbɛ mǐtɔn égbé jɛ mǐ ɖo constater que nyɔ̌nu énɛ́ lɛ́ɛ wɛ tɛn ná nylá hú nǔ e vɛ́ dó é, parce que ée hwɛ yi bó ɖɔ mɛ lɛ́ɛ din ɔ́, é ko se wǔvɛ́ ɖo gbɛ mɛ kpɔ́n, má yi má ná bló gbɛ tɔn ɖó é ɔ́, é wá ɖo é hwɛ ma ko mɔ nǔɖé jɛ nǔ e, parce que expérience ɖě é ɖó é hwɛ ko ɖó ǎ. É ná ma jɛ ta ɖo xá ɖé jí bɔ nǔ e ma nyí nǔ ma ná sí dǒ sin ǎ jɛ jijɔ sí bɔ é ka jɛ mɔ̌ jí kpowun ɔ́, hwɛ súnnu a nǎ ɖɔ bɔ má ba ɖyɔ̌vǐ ce ɖé, ɖyɔ̌vǐ mɛ mǐ ɖo dida, má ba ɖyɔ̌vǐ ce ɖé má yi. Fí e zɔ́n bɔ nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn lɛ́ɛ yě ɖó difficulté ɖe, sinon normalement nyɔ̌nu ɖě ko ɖó échec nɛ́ sɔ́ ná ɖó difficulté nú asúxwé ní nɔ tɔn. Mɛ ɖě ɖě mǐ yí nú mi lɛ́ɛ, xó ɖě ɖě ɖɔ mi ma mɔ ɖɔ xó ɖě ɖɔ mǐ ɖe ɖo fí lɛ́ɛ ɔ́, yě ɖésúnɔ yě ko byɔ́ mɛ kpɛɖé. Nǎ kanbyɔ́ mɛ ɖaxó gǔ tɔn jí ɖɔ mɛ mǐtɔn lɛ́ɛ ɖɔ xó din ɔ́, yě ɖɔ wǔvɛ́, wǔvɛ́. Mɛ ɖěbǔ wɛ nɔ ɖɔ wǔvɛ́, mɛ ɖěbǔ wɛ nɔ ɖɔ wǔvɛ́. Wǔvɛ́ tɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ ka syɛ́n sɔ mɔ̌ ká bɔ mɛ bǐ ɖo wǔvɛ́ wǔvɛ́ ɖɔ wɛ? Un ɖɔ zaan ɖé din ɖo bǐbɛ́ mɛ ɖɔ súnnu kpó nyɔ̌nu kpó jɛ kpɔ́ ɔ́, yě wɛ yi kplɔ́n yětɔn yětɔn có wá. Yě ka wá jɛ kpɔ́ ɔ́, é ɖo dandan mɛ, bɔ kplɔ́n ɖě yě yí ɖo xwé yětɔn lɛ́ɛ gbe ɔ́, yě ná dɔn yětɔn we lɛ́ɛ bǐ cá, bɔ ɖě ná jɛ xá yě ɖo xɔ yětɔn mɛ ɔ́, yě mɛ we lɛ́ɛ ná jínjɔ́n ayǐ, bó ná to, é wɛ ná nyí zǐnzán yětɔn. É má nyí mɔ̌ ǎ, bɔ tɔ́ ce kpó nɔ ce kpó kplɔ́n mì gbɔn mɔ̌ ǎ. Súnnu ɔ́ ɖɔ mɔ̌, nyɔ̌nu ɔ́ ɖɔ mɔ̌, gbě tɔn vo sɛ tɔn vo, é ɖo yě ɖěbǔ ná kpa wɛ ǎ. Fí e wǔvɛ́ sise ná bɛ́ sín wɛ ɔ́ nɛ́. Bɔ é ka ɖo mɔ̌ ɔ́, mi ma sixú sɔ́ hwɛ sɔ́ kɛ miɖée nɛ́. A ma yí mɛ ɖě ɔ́, bó sɔ́ hwiɖée dó tɛn tɔn mɛ ǎ. Wǎn yíyí e a ɖɔ émí ɖó n'i ɔ́, é ma lí dó nǔgbó nǔgbó ǎ. A ma sixú ɖo hwɛ ná sɔ́ kɛ mɛ wɛ nɛ́. Kan xó nú mɛ a ɖo wǔvɛ́ ná se wɛ ɔ́. Ɖěe nǔ ka jɛ mɔ̌ cí gbɔn jí ɔ́, è ɖɔ vǐ kún nɔ su nú vǐtɔ́ kabǐ vǐ kún nɔ su nú vǐnɔ sɔ́ yi ó. A tɛ ɖó xwe 40, xwe 50 ɔ́, bɔ tɔ́ towe ɖo gbɛ, nɔ towe ɖo gbɛ, bó se ɖɔ asi ɖo xɔ towe sá kpó yě kpó tagba jɛ wɛ, bɔ a ɖo wǔvɛ́ sise ɖ'é mɛ ɔ́, ma nyɔ́ bló ǎ, nɔ e ji we ɔ́ jɛ́n ná wá bó ná ɖɔ: A, un ji vǐ ce nú hwi ɖokpónɔ ǎ. Ani wɛ ka zɔ́n a ya dó n'i wɛ sɔ mɔ̌? Kabǐ ényí ɖɔ nǎjinɔ ɔ́ sín tɔ́ kabǐ nɔ wɛ se ɖɔ a ɖo ya dó nú vǐ émítɔn wɛ wɛ ná wá, bó ná ɖɔ nú we ɖɔ: Mɛ ɖaxó, nɛ̌ ka gbɔn a ɖo ya dó nú vǐ ce wɛ sɔ mɔ̌? É ná hú gǎn mɔ̌ jɛ́n wɛ ɔ́, ní bɛ́ agban bó wá jɛ xwé gbe. Hǔn, mǐ ɖó ná bló nǔ bǐ, bɔ bǐbɛ́ mɛ ɔ́, mǐ ná jínjɔ́n ayǐ, bɔ ɖěe mǐ ba ɖɔ ní nɔ nú mǐ gbɔn ɔ́, mǐ ná to. Bó ka ná fɔ́n ná ɖo yɛhwe xa wɛ, ɖó mǐ ná jló fɛɛ, bɔ mɛ e ɖo xá mɛ mǐɖée lɛ́ɛ ɔ́, yě mɔ ɖɔ nyɔ̌ná ko ɖe nú mǐdɛɛ din ɔ́, gbɛtɔ́ ná ɖe, ná ɖó linlin ɖɔ émí ná hɛn nǔ gblé nú mɛ, bɔ mǐ ka ná tunwun ǎ. Bɔ a ko nyí nyɔ̌nu ɔ́, a fɔ́n zǎnzǎn din nú hwɛ kpó asú towe kpó jɛ tagba kpɛɖé ɔ́, asú towe xɔ nǔɖé nú we ɔ́, a nǎ yi ylɔ́ xɔ́ntɔn zɔn jɛ zɔn fɔ́n, ná ɖɔ n'i: Á, é bló lě nú mì mɛ, kabǐ é zun mì zǎn mɛ ɖɔ lě. Asú towe bló mɔ̌ nú we a? É sixú nɔ mɔ̌ nú nyɛ kpɔ́n gbeɖé ǎ mɛ. Á, é bló mɔ̌ nú mì ɔ́, nǎ gblɔ́n n'i tlóló. Bɔ yá xɔ éyɛ́ tɔn mɛ ɔ́, é ka ɖo zǐnzán mɔ̌kɔtɔn ɖěbǔ zán wɛ ǎ. Bɔ yá súnnu ɖɔ hěyi ɔ́, é nɔ ɖibla byɔ́ távo glɔ́ wɛ, bó ka ná xwlɛ́ hwɛ ɖɔ a ɖǒ ná nyí Amazone ɖo xɔsá. Éeǒ, asúxwé ɔ́, a ɖǒ ná sɔ́ hwiɖée xwe kpɛɖé. Wǔvɛ́ sise ɔ́ ɖésú ɔ́, mǐ ka ná byɔ́ mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ lɔ ɖɔ mǐ nɔ tɛ́nkpɔ́n bó ná tunwun ɖɔ Mawu dá súnnu bó dá nyɔ̌nu, bɔ mǐ nɔ ɖɔ hwɛhwɛ ɖɔ nǔnywɛ́ zinzin ɖě Mawu sɔ́ dó así nú nyɔ̌nu ɔ́, ényí nyɔ̌nu lɛ́ɛ si nɔ tunwun hlɔ̌nhlɔ́n e ɖó ɔ́ ganjí bó nɔ zán ɔ́, ɖiɖɔ hwɛndo ɖé mɛ ɔ́, nyɔ̌nu jɛ́n ná ɖu ɖuɖéjí tɛgbɛ. Ɖó hwenu e tagba kpɛɖé wá, bɔ a ma sɔ́ hwiɖée hwe ǎ, bó bɛ́ zǐngídi ɔ́, súnnu ná ján xlɛ́ ɖɔ émí wɛ nyí xwétɔ́. A bɛ́ zǐngídi ɔ́ lɔ ná sɔ́ zǐngídi kpan nukɔn we. Amɔ̌ súnnu lɛ́ɛ lɔ mǐ ná tɛ́nkpɔ́n bó ná yí gbe nú nyɔ̌nu ɖě ɖe gbɔn é. É vɛ́ wǔ. Kánflán ló, a da nyɔ̌nu, é ma ko nyí agalɛtɔ́, adingbannɔ, ajotɔ́ ǎ. Walɔ énɛ́ lɛ́ɛ gosín mɛ ɔ́, ɖě kpo ɔ́, è hɛn ɔ́, è nǎ gbɔ ɖɔ kpɔ́n bó nɔ kpɔ́. Hǔn wǔvɛ́ sise ɔ́, tɛnmɛ tɛnmɛ tɔn wɛ ɖe. É ná cɛ nú nɔ ye ke nɔ fa wǔvɛ́ tɛ́ nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́, nyɔ̌nu ɖě gbɛ́ asú bó nɔ te, bó nɔ émí ná lɛ́ ba émí ɖe sɔ. Wǔvɛ́ tɛ́ lɛ́ɛ wɛ é nɔ mɔ cóbó ná sín nú émí ná mɔ asú ɖěvo? Wǔvɛ́ ɖě mǐ nɔ mɔ, ɖě nyɔ̌nu nɔ mɔ tawun wɛ nyí nɔ. Mɛ ɖě lɛ́lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ ɔ́, yě nɔ zé, nú è sí ɖɔ a gosín asúxwé ɔ́, ɖo surtout to mǐtɔn mɛ fí ɔ́, ɖě a nɔ bó tɔ́n sín mɛ, hǔn a nyí di ǎ, a vo di ǎ. Donc, xóɖiɖɔ mɛ e lɛ́lɛ̌ dó mǐ lɛ́ɛ tɔn ɔ́, é É nɔ hu nyɔ̌nu ɔ́ hwɛ̌. Nyɔ̌nu ɔ́ sɔ́ nɔ ɖó, é ɖésú gbɛtɔ́ sɔ́ nɔ mɔ ɖɔ mì ɖó valeur ti ǎ. Mɛ e ɖo wútu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è kɔn lɛ́ vɔ́ mɔ ɖɔ ɖé é ɖó valeur ǎ. C'est que nyɛ bló enquête ɖé lɛ́ɛ, nyɛ bló enquête ɖé ɔ́, nǎwe ɔ́ ɖɔ nú mì ɖɔ ɖě émí gosín asúxwé ɔ́, tɔ́ émítɔn, nɔ émítɔn, fofó émítɔn, è ɖibla zé sun 8 bó kún sɔ́ sɛ́ message dó mì, kún sɔ́ ylɔ́ émí ó. Pourquoi a nǎ gosín asúxwé? Nyɛ nɔ káká bó kpa hwɛ asúxwé nyi. Pourquoi a nǎ gosín? Donc, tɔ́ towe jó we dó, nɔ towe jó we dó, fofó towe jó we dó, asú towe jó we dó ɔ́, wǔvɛ́ ní wú sukpɔ́ dín o. Amlɔ mi kún sɔ́ ɖó dí ɖo gbɛ ɔ́ mɛ ó. Mi kún nyi dí ó. A nǎ tɛ ɖó kplɔ́n ɖagbe ɔ́, ganxixo énɛ́ ɔ́ mɛ ɔ́, a nǎ zé énɛ́ lɛ́ɛ bǐ sésé ɖó do. Bó ná ɖɔ que mi kún nyi dí ó, parce que nǔ e gbɛtɔ́ ɖě lɛ́ɛ ɖɔ ɖó wútu towe ɔ́, a ɖɔ kó nyi nǔɖé wútu ce ka ɖo mɔ̌ ɖɔ wɛ sín. Non, è nɔ wɔn mɛ ɖé bǐ tunwun, è nǎ ɖɔ gbɔn fɔngbe mɛ ǎ. On perd complètement confiance en soi. Or, a perdre confiance ɖó hwɛɖée wú ɔ́, a sɔ́ si yi nukɔn ǎ. Azɔ̌ mɛ ɔ́, a sɔ́ si yi ǎ. Nǔsísa, a sɔ́ si ɖu ǎ. Mɛ lɛ́ɛ ɖɔ xó din nɔ kplé ɖé, mi ɔ́, a gbɛ́ asú ɔ́, a ɖó ná jínjɔ́n ayǐ. Ah, có nú mi ɔ́ ná si jínjɔ́n ayǐ ɔ́, il faut que mi ɔ́ ní ɖó soutien kpɛɖé. Có nú é ná si bó ɖɔ que a din ɔ́, nǔ ɔ́ nɛ́ ko jɔ n'i. Má jínjɔ́n ayǐ, bó to, bó to ɔ́, il faut que gbɛtɔ́ ɖě ɖo wútu tɔn lɛ́ɛ ɔ́, yě ní soutenir tɔn. Ɔ́, mǐ ɖo to ɖé mɛ bɔ nú è si ɖɔ nú a gbɛ́ asú ɔ́, c'est que agalɛtɔ́ wɛ a nyǐ. A nyɔ́ nǔ ɖa ǎ wɛ zɔ́n, a ɖó kplɔ́n ǎ wɛ zɔ́n. Wǔvɛ́ ɖaxó ɖě nyɔ̌nu lɛ́ɛ nɔ se ɔ́ nɛ́. La société tue la femme divorcée. La société emprisonne la femme divorcée. È nɔ mɔ ɖɔ jí mɛ ɖé kpé ɖé, a gosín asúxwé ɔ́, a sɔ́ ɖó valeur ti, a sɔ́ nyi ti ǎ. Wǔvɛ́ wegɔ́ ɔ́, fí ɖěvo ɖě a nǎ lɛ́ vɔ́ jɛ nyi tɔn ɖe ɔ́, è ɖésú ná lɛ́ vɔ́ zé nǔkɔ ɖokpó lɛ́ɛ bó sɔ́ sɔ́ kpé we ná. Donc, ní è jí a nɔ kpɔ́n káká bó gosín dɔ̌n, étɛ́ bló gbé a wá ja ɖo fí? Donc, nyɔ̌nu e gosín asúxwé ɔ́ ɖo société mǐtɔn mɛ, é ɖó valeur ǎ, wǔvɛ́ ɖaxó ɖo nyɔ̌nu ɔ́ ɖo n'i. Un ɖɔ mi mǐdɛɛ lɛ́ɛ ɖésú ɖě ɖo tɛ́ntin wɛ, bó nɔ ɖɔ genre, égalité du genre, égalité des sexes, mi ɖo égalité des sexes ɖɔ wɛ, bɔ súnnu lɛ́ɛ gbɛ́ asi ɔ́, è nɔ yí gbe, bɔ hwɛndo lɛ́ɛ, è nɔ nɔ te bléwún bɔ súnnu lɛ́ɛ da asi ɖěvo. Bɔ nyɔ̌nu ka gbɛ́ asú ɔ́, hwɛndo ɖokpó mǐtɔn lɛ́ɛ ɔ́, è nɔ gbɛ́ ɖɔ nyɔ̌nu ɔ́ kún nyí jɔ ɖé ó, é kún ɖó valeur ti ó, bɔ súnnu ɖěvo cí te bɔ mì da nyɔ̌nu énɛ́ ɔ́, è nɔ gbɛ́ ɖɔ nú din ɔ́, ntɛ́ ɖɔ mǐ ɖe, ntɛ́ bló mǐ ɖe, bɔ mǐ ɖésú ɖě nyí nukɔntɔ́ bó ɖo genre ɔ́ défendre wɛ lɛ́ɛ ɔ́, mǐ ɖésú lɛ́ɛ nɔ kplɔ́n vɔ́ ɖo comportement énɛ́ lɛ́ɛ ɖu wɛ, bɔ è nɔ ɖɔ ah, é wó ɖo asi we a? Vǐ ce ná da ǎ. A ka cí te ɔ́, a nyí télé ma ɖɔ cí xwé ɖé que mì ɖo égalité des sexes ba wɛ, mǐ ná byɔ́ mǐɖée mɛ kpɛɖé. É nyɔ́, é ná cɛ nú mi, é ná cɛ nú mi, nɔ yi gan yi gbejí. Oo, mi ná xo gǔ tɔn jí. Oo, nɔ yi fa nú yě kítíkɔ nú wǔvɛ́ ɔ́ kpɛɖé. Mɛ wǔvɛ́ ɔ́ mɔ ɖiɖɔ ɖɔ hweɖěnu tɛn è nɔ ɖɔ kokló asi nɔ kplɔ́n axi yǎyá ɔ́. Oo, é ma ko nɔ tɔ́n azǐn nu ǎ, hǔn é ko nɔ hu vǐ. Oo, avɔ̌nvǐnɔ wɛ kplá wá. Oo, có xo ɔ́ alo hweɖěnu tɛn è nɔ ɖɔ oo, é ná wá fí ǎ mɛ. Vǐ énɛ́ nɛ́ a nǎ dá mì hǔn vɛ̌ vǐ lɛ́ɛ yi ɖó nɔ towe gɔ́n mɛ. Alo nú vǐ ɔ́ yi vlafo ɔ́, tagba énɛ́ ɔ́ ná zɔ́n ká bɔ a nǎ lɛ́ gosín asú nɛ́ xwé bó wá. Wǔvɛ́ ní gbajɛ̌ mɛ kpɛɖé nú mì. Ní mǐ ná jɛ wǔvɛ́ ɖě nyɔ̌nu nɔ mɔ ní é gbɛ́ asú bó ná da ɖěvo ɔ́, ní mǐ ná lɛ́n bǐ ɔ́, mɔ ɖɔ émission ɔ́ mǐ ná ɖibla yi ganxixo 4 mɛ mɔ̌ bó ɖidó mɛ ɖó zǎn ná kú bɔ ayǐ ná hɔ́n. Ɖó wǔvɛ́ ɔ́ ɖe mɛ mɛ. Wǔvɛ́ ɖě nyɔ̌nu ɔ́ nɔ mɔ tawun ɔ́, é wɛ nyí lɛ̌nkpɔ́n, yovó ɖɔ souci, é wɛ nyí taglomɛ sín linkpɔ́n, problème psychologique. Ɖó hwenu e nyɔ̌nu gbɛ́ asú, abǐ asú gbɛ́ ɛ, bɔ hɛ̌nnumɔnɔ tɔn lɛ́ɛ ɖésú gbɛ́ ɛ ɔ́, é flú nukɔn tɔn ɔ́ nɛ. É ba éɖée mɛ kpo bǐ, équilibre tɔn, gbɛtɔ́ nyínyí tɔn ɔ́, é va da. Hwenu e asú gbɛ́ ɛ, abǐ é gbɛ́ asú bɔ mɛɖé ma ɖe bó ná ɖótó e ǎ, bó se nǔ e ɖo hǔn tɔn jí ɔ́ ǎ, é ma mɔ écoute ɖé ǎ, é sixú lɛ́ yi bó lɛ́ yi da ɖěvo ǎ. Akpa ɖo fínɛ́. Wǔvɛ́ ɖě ko nɔ lɛ́ mɔ ní yě gbɛ́ asú bó ná da ɖěvo ɔ́ wɛ nyí ɖɔ gbɛtɔ́ nyɔ̌nu yě ɖɔhunkɔ lɛ́ɛ nɔ lɛ́ nyí tagba nú yě. Bó yá vlafo, súnnu e yi mɔ ɖó dadá ɖe fínɛ́ bɔ é gbɛ́ asú, é sɔ́ mɔ ɖě bó da ǎ, ná yí gbe bɔ hwɛ ná wá ǎ. É ɖé má da éyɛ́ nɛ́, bɔ hwɛ ná da fofó tɔn asi da ǎ. Tagba ɖokpó nɛ́ o. Bɔ a nǎ gosín fí ɖě, bó mɔ ɖɔ wǔvɛ́ vo wɛ ɖo fínɛ́, bó ná jɛ dě, bó ná lɛ́ bɛ́ belle-famille sín tagba lo. Ɖó asú towe ɔ́ nɛ́ ma ɖó tagba ɖěbǔ ǎ nɛ́, bó tunwun ɖɔ a ko gbɛ́ asú, bɔ é jló e nǎ dó nɔ kpɔ́ xá we, ɖó é mɔ ɖɔ éeǒ, é ko nɔ asú ɖě xwé bó wá yi ɔ́, éeǒ, é ná hwíhwɛ́. Abǐ énɛ́ ɔ́, wǎn yíyí ɖě un ɖó n'i ɔ́, é gbɛ́ asú kpó asú gbɛ́ kpó ɔ́, mǐ nɔ kpɔ́, é ná ná vo. Ɖó è ɖɔ mɛtɔn mɛtɔn wɛ è yi zi o, è sɔ́ yi ta lo yi aximɛ nɛ́. Bó yá gan xwe mɛ hwɛ xɔ kwékwe ɔ́ nyí 20 ɔ́, mɛ ɖě ɔ́ wá é hɛn ná xɔ nyí caki 2. Súnnu ɔ́ ná mɔ ɖɔ éeǒ, élɔ́ wɛ sɛ́ kán nú mì, bɔ un yí. Ɖó mǐ ɖɔ ɖě hǔn, mǐ ní ɖɔ ɖě mɛ, súnnu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ sɛ́ yětɔn mɛ ɔ́, bóyá Mawu ɖɔ nyɔ̌nu e ko gbɛ́ asú bó ɖó vǐ ɖokpó wɛ a nǎ ji, a nǎ da. Mɛ ɖé lɛ́ɛ ɖe ɔ́, è ɖɔ éeǒ, mɛ e ɖó vǐ atɔn, bóyá súnnu ɔ́ ɖó vǐ ɖo gbɛzán tɔn mɛ, vǐjiji tɔn ɖe ǎ. Bóyá nyɔ̌nu ɔ́ sín vǐ ɖě ji ɖo fí ɖěvo lɛ́ɛ wɛ ná wá nyí vǐ n'i bɔ é ná hɛn. Hǔn wǔvɛ́ ɖě nɔ wá wɛ nyí gbe ma yí gbɛtɔ́ yě ɖɔhunkɔ lɛ́ɛ tɔn nǎ dó mɔ nukúnnú jɛ nǔ e gbo yě ɔ́ mɛ. Abǐ è nɔ zé nukún, è nɔ tunwun ɖɔ xó jɔ xó ɖo fínɛ́ bɔ è ɖǒ ná yí gbe ná bɔ é ná da asú ɖěvo mɛ. Amɔ̌ è nɔ zé nukún ɖó aga bó nɔ ɖɔ éeǒ, é ná nyí fí ǎ. Mǐ bló din ɔ́, è tá ɖɔ xó mǐtɔn. Ntɛ́ mɛ lɛ́ɛ ka ná ɖɔ ɖ'é wú ɔ́ nɔ zɔ́n bɔ wǔvɛ́ nyɔ̌nu tɔn ɖě nɔ jɛ ɖě jí? Ɖé lɛ́ɛ nɔ ɖɔ tawun ɖɔ émí gbɔ nu nǔ bó kú ɖó é cikɔ. Ɖó è nɔ mɔ ɖɔ émí lɛ́ɛ jɛ́n nyí takúmɔnɔ. Bɔ é ka jɛ mɔ̌ jí ɔ́, yě ná húzú kánflamɛ. Nukún yětɔn nɔ wá jɛ nyɔ̌nu ɖě lɛ́ɛ sín agban mɛ, bɔ è nɔ mɔ ɖɔ bon, ée nyɛ ma kpé wú bó yi ǎ é ɔ́, nyɛ lɔmɔ̌ un ka ná ná jlɔ̌jɛ mɛ ɖěvo bɔ è nǎ yi ǎ. Bɔ wǔvɛ́ ɖěvo nɔ lɛ́ bɛ́ ɖo fínɛ́. Wǔvɛ́ ɖě nyɔ̌nu e ka já lɛ́ vɔ́ da asú ɔ́, wǔvɛ́ ɖě nɔ lɛ́, a mɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ a mɔ súnnu égbé din, é ná yí gbe bó ná da we mɛ. Amɔ̌ hwenu a byɔ́ xɔ tɔn sá ɔ́, é nyi agba kɔ́fu ɖokpó ɔ́, é ná ɖɔ ɖě jɛ́n a ɖe gbɔn bó wá yi ɔ́ nɛ́. Kɔ́fu a nɔ gba dɔ̌n. É wɛ zɔ́n bɔ è ɖe we tɔ́n. A ko lɛ́ wá gbigba fí wɛ. Éeǒ, ná yí gbe we a ko lɛ́ ja nɛ́. É lɛ́ húzú zungbe n'i. Bɔ ayǐhɔ́n ɖo gbɛ ɖo dɔ̌n lɛ́ húzú zungbe. É lɛ́ vɔ́ nyí tagba ɖo fí. Bɔ bóyá é klɛ́n ayɔ mɛ dó ganjí bó ɖɔ éeǒ, ná da we. Amɔ̌ ɖě wá da ɛ ɔ́, é sɔ́ wá mɔ ɖɔ mɛ élɔ́ din ɔ́, é ko gbɔn ɖě mɛ gbɔn dín. Mi gbɔ nú mǐ ní ɖɔ nyanɛ́ nyanɛ́ bó yi ǎ. Ée a sɔ́ kɔ́fu ɖokpó bó zé ɖó dě abǐ a ɖa nǔɖuɖu ɔ́, bóyá nyɔ̌nu nɔ ɖa nǔɖuɖu ɖó alɔ ɖokpó jí tɛgbɛ ǎ. Bóyá gbe gbe a ɖa tɔn ɔ́, é vɛ́ sin kpɛɖé, abǐ é víví dín, abǐ é vɛ́ jɛ, é ná ɖɔ énɛ́, hwenu a ɖo élɔ́ ɖa wɛ mɛ̌ ka ná da we, sɔ́ jɛ dɔ̌n gbló. É ɖɔ mɔ̌ nú akpa e ɖo wǔtu nyɔ̌nu ɔ́ tɔn e nɔ zínzín bǐ n'i. É jɛ gɛ̌ xwé énɛ́ mɛ ná ɖɔ éeǒ, nyí mɔ̌ hǔn má bó gbɔ nɔ nyi ɖokpónɔ sɔ́ asú ɔ́ ɖě ba we ǎ. Bɔ é ná ɖɔ énɛ́ ko lɛ́ gbɛ́ wegɔ́ cá xo mǐ ma ɖɔ fí ǎ. Walɔ tɔn wɛ zɔ́n, jijɔ tɔn wɛ zɔ́n, é nyɔ́ walɔ ǎ wɛ zɔ́n. È ka tunwun ɖɔ akpa wɛ è zinzin n'i, bɔ é mɔ ɖɔ ní nɔ fínɛ́ ɔ́ ná ɖó souci, tension ce ná yi aga bɔ ná kú, má gbɔ wá yi nɔ nyi ɖokpónɔ ǎ. Hǔn wǔvɛ́ ɖě nyɔ̌nu e gbɛ́ asú ján da asú ɖěvo nɔ se ɔ́ gěgé nɔ sɔn súnnu e da gbé xwé ɔ́ wú. É nɔ zɔ́n walɔ tɔn wú, é nɔ zɔ́n environnement lɛ̌ dó xá e lɛ̌ dó yě lɛ́ɛ wú. É ma ko nyí súnnu ɔ́ sín nɔ ǎ. Bóyá súnnu ɔ́ ɖó problème tí ǎ, mɛ yí gbe ná dó da asi tɔn bɔ é ɖo nyanɛ́ nyanɛ́ ɔ́ mɛ mɛ. Bóyá bónú súnnu ɔ́ yi azɔ̌ mɛ wɛ belle-mère kpó belle-sœur kpó nɔ wá jínjɔ́n ɖo fínɛ́ bó nɔ ji han dó nyɔ̌nu káká bɔ zǎn nɔ kú. Wǔvɛ́ kɛ́ɖɛ́ nɛ́. Ɖó é ɖésú ɔ́ ɖé ma si ɖɔ nú asú tɔn ɖó é ba ná nɔ asú xwé. É sɔ́ si ɖɔ nɔ towe wá zún mì ǎ. É ɖɔ mɔ̌ din é ná mɔ ɖɔ problème ɖěvo wá hǔn, é ná mi atán dó, bɔ é tɛ vɛ́ gbɔn ɖěbǔ, é ná dɔn yi do. Didɔn yi do ɔ́ mɛ é nɔ créer azɔn lanmɛ ná nɔ ganjí, azɔn gěgé ɖo nyɔ̌nu sín gbɛzán mɛ. Bɔ asú ɖěvo é wá yi da ɔ́, é wɛ zɔ́n bóyá bɔ é bɛ́ tension, é wɛ zɔ́n bɔ é ɖó problème cardiovasculaire, é wɛ zɔ́n bɔ é ɖó souci bɔ amɔ̌ é jɛ́n é ɖo fí ganjí din mɛ, amɔ̌ é nɔ zán hunhun, é nɔ zán é ko ɖo nǔ línlín kpɔ́n wɛ nɛ́, é ko yi fí gěgé nɛ́, nɛ̌ gbɛ ce ná nyí gbɔn sɔ wɛ, nɛ̌ élɔ́ ka ján ná gbɔn, ma ka dɛ bó nɔ fí din bó yi din ná ɖɔ un ko lɛ́ gbɛ́ ɖěvo ǎ cé. É ná cɛ nú mi, un ka kpo ɖo mi gɔ́n. Un se ɖo akɔta ɖé lɛ́ɛ mɛ ɔ́ ɖé gbɛ ɔ́, nyɔ̌nu ɔ́ gbɛ́ asú ɔ́, súnnu ɖěvo kún sɔ́ si da ɛ ó. Ɛnmɛ. Xɔ́ntɔn jɛ́n ná ɖó nǔgbó wɛ a? Ée mi ka fɛ́ nɔ ɖɔ quelqu'un laisse quelqu'un prend. Ɛ o, quelqu'un laisse quelqu'un prend ɖo fí énɛ́ ɔ́, kún quelqu'un laisse quelqu'un prend. É ɖo fí, ní mi wá Bénin fí ɔ́, è bɛ́ sín sud káká bó yi nord ɔ́, é ɖe akɔta ɖé lɛ́ɛ ɖó ná jɛ mɛ jí ǎ, ɖó ɖě ná ylɔ́ wɛ ǎ. Amɔ̌ é ɖe ethnie ɖé lɛ́ɛ, é ɖe gbe ɖé lɛ́ɛ bɔ ényí ɖɔ ɖe nyɔ̌nu ɔ́ fínɛ́ jɛ́n nɔ bó da asú ɔ́, bó ɖe gbɛ́ asú hǔn fí ɖěvo jɛ́n yi bó yi mɔ asú bó da. Mɛ tí sá ná da ɛ ɖo fínɛ́. Mɛ tí sá ná da ɛ ɖo akɔta nɛ́ mɛ. Mɛ tí sá ná ɖɔ akɔta élɔ́ mɛ din ɔ́, par exemple cercle restreint ɖé bɔ è ɖɔ famille lě wɛ, bɔ é gbɛ́ asú ɔ́, mɛ ɖěbǔ sá ná da ǎ. Ɖó étɛ́ wútu? È nɔ ɖɔ a da kú ɖ'é mɛ. È nɔ ɖɔ ada e ná zé ta nylankan wá famille towe jí. È nɔ ɖɔ ényí ɖɔ ada e bló ɖɔ famille hwɛ tɔn hɛn ná gbɛ́ we ɖó a yi da nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn wútu. Bɔ è nɔ mɔ ɖɔ famille ɖé lɛ́ɛ, hɛn ɖé lɛ́ɛ nu, ethnie ɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ ní nyɔ̌nu ɔ́ ko vɛ́ nɔ asúxwé bó gbɛ́ ɔ́, é bló ɖɔ é ko nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn ɔ́, é nyí vǐ bó jɛ xá yě ǎ. Ɖó è nɔ ɖɔ nɔ mǐtɔn lɛ́ɛ hwenu ɔ́, yě se wǔvɛ́ hú mɔ̌ có ɔ́, yě nɔ. Ní hwɛ ma nɔ égbé din ǎ hǔn, walɔ towe ɔ́, é jɛ xá ethnie mǐtɔn ǎ. Bɔ cóbɔ nyɔ̌nu mɔ̌kɔtɔn ɔ́, ényí ɖɔ fɔnnu wɛ nyí lobo da fɔnsú bónú é gbɛ́ ɔ́, é sɔ́ si lɛ́ da fínɛ́ ǎ, é ná yi ba ɖo gɛ̌nto mɛ bó ya bó ná da wɛ, abǐ é ná yi ayɔto mɛ bó ná yi da wɛ. Amɔ̌ é sɔ́ si mɔ fɔnnu ɖěbǔ bɔ é ná ɖɔ éeǒ, má da ɛ lě din, é sɔ́ ná yi mɔ̌ ǎ. Kété lě ɔ́, é sɔ́ si da ɖó é ná ɖɔ a ko gbɛ́ mɛ, kété lě ɔ́ ná ɖo fínɛ́ ma ná ɖɔ asi émítɔn wɛ kpo ɖo yǐyí wɛ tɛgbɛ. Ɖě é gbɛ́ ɔ́. É gbɛ́ kpo ɖo asi yí n'i, é nylá bó ɖe lɛ́ ji vǐ n'i hǔn, a ba xó. A si da. Hǔn mɛ we lɛ́ɛ bǐ mi yi jɛ zɔga lálá bó da miɖée lɛ́ɛ nɛ́. Amɔ̌ é sɔ́ si fínɛ́ ǎ. Ɖó è nǎ ɖɔ ajajo ɖe, è nǎ ɖɔ mɛ ɖě ɔ́ sín nǔ wɛ ba tunwun, é gló bǐ, è nǎ ɖɔ hwi mɛ súnnu ɔ́ wɛ ɖe nyi te wɛ zɔ́n bɔ a wǎ sɔ́ din bó ɖo nǎ da wɛ. Bɔ é si sɔ́ énɛ́ wú bɔ súnnu ɔ́ sín hɛ̌nnu mɛ lɛ́ɛ ɖésú ná gbɛ́ súnnu ɔ́ sín vǐ mɛ. Ɖó è nǎ ɖɔ é já hɛn famille we gblé, é já hɛn hɛ̌nnumɔ we gblé nɛ́. É já énɛ́, è nǎ ɖɔ nyɔ̌nu énɛ́ ɖo azě din bó ɖo hɛn dó ɔ́, famille lɛ́ɛ bǐ ná, hɛ̌nnu lɛ́ɛ bǐ ná hɛn kútú wɛ nɛ́. Hǔn hɛ̌nnu gěgé ɖe bɔ akɔta gěgé ɖe bɔ ní a gbɛ́ a yi asú ɔ́ xwé, é nɔ zɔ́n bɔ nyɔ̌nu ɖé lɛ́ɛ nɔ yí gbe nú wǔvɛ́ ɔ́ káká bó nɔ kú ɖ'é nu. Ɖó è nɔ ɖɔ un si gbɛ́, un gbɛ́ fí dɔn, mɛ̌ ka ná da mì wɛ? É lɛ́ nylá ba ji vǐ we atɔn ǎ, mɛ̌ ka ná yí gbe bó hɛn? Ɖó è nǎ ɖɔ vǐ ɖě ɔ́ sín tɔ́ nɛ́, tɔ́ tɔn ná mi mɔ tɛgbɛ bó xó ɖɔ xá ɛ wɛ. A kpó asi tɔn nyi wɛ, mɛɖé lɛ́ɛ ɖe bɔ a da yě, a da yě sɔ́ yi fó wɛ, é nylá bónú è nǎ gban nú we bɔ è sɔ́ jɛ ati ɖokpó ɖé mɛ ɔ́, a ba xó. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi. É ná cɛ nú mi, mi ná xo gǔdo mi. Mi ná nǔkplɔ́nmɛ kléwún sɛ́ dó nyɔ̌nu ɖě ɖě nɔ gbɛ́ asú bó nɔ vɔ́ da kpó súnnu ɖě ɖě nɔ da nyɔ̌nu lɛ́ɛ. Mi ná nǔkplɔ́nmɛ bɔ é ka nɔ kléwún mɛ. Un dó kú nú we nǎjínɔ. Nyɔ̌nu e asúxwé gblé dó, bɔ é lɛ́ vɔ́ ɖo asú ɖěvo ná da wɛ ɔ́, mǐ ná byɔ́ ɛ kpowun ɖɔ é ná tɛ́nkpɔ́n bɔ nǔ e ko nɔ, ɖě e ko nɔ gbɔn ɖo hwɛndo ɖě mɛ ɔ́, é ná tɛ́nkpɔ́n bó ná wɔn bǐ. É ná vɛ́ wǔ nǔgbó wɛ, ɖó ɔ́, nú é má ɖo gǎnjɛwú ɖé ǎ, tɔ́ kpó nɔ kpó nɔví, mɛ e lɛ́ lɛ̌ dó lɛ́ɛ bó nyí mɛ tɔn lɛ́ɛ ɔ́, è má gɔ́ alɔ n'i ǎ, é ná vɛ́ wǔ, é ná húzú nǔ ɖěvo. Hǔn hwɛ̌ ɔ́, mǐ ná byɔ́ tɔ́ kpó nɔ kpó lɛ́ɛ ɖɔ yě ní kɛnklɛ́n vǐ yětɔn lɛ́ɛ ɖo wǔvɛ́ se wɛ ɖo asúxwé ɔ́, yě ní kɛnklɛ́n bó nɔ gɔ́ alɔ nú yě kpɛɖé kpɛɖé. Ényí ɖɔ è nǎ ɖɔ bɛ̌ agban bó wá xwé gbe wɛ ǎ, nǔ ka gló bǐ jɛ́n wɛ bɔ tagba jɛ́n húgǎn káká bɔ kú ɖo nǎ byɔ́ mɛ bɔ vǐ ɔ́ wá xwé gbe ɔ́, yě ní kɛnklɛ́n bó dó wǔsyɛ́n lanmɛ n'i. Wegɔ́ ɔ́, mǐ ka ná byɔ́ mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ ɖésú ɖɔ mǐ nɔ ɖó suúlu kpɛɖé kpɛɖé. Ɖó vlafo, é hɛn ná sín mǐ jɛ yɔ̌yɔ́ ɖěvo mɔ jí ɖo toxomɛ wútu bɔ mǐ ná ɖɔ é ko ɖo xwé gbe ɔ́, kó cá nukún mǐtɔn mɛ, mǐ ná ɖe ta sín mɛ. Fí a ka xwe ɖo dɔ̌n, a ma ka tunwun ɖě nǎ nyí gbɔn wɛ ɔ́ nɛ́. Mǐ mɛ súnnu lɛ́ɛ ɔ́, kánflanmɛ gběnyátɔ́ wɛ mǐ nɔ nyí hwɛhwɛ. Bɔ mǐ ko mɔ mǐ ma ko jɛ gúdo bó ko ɖó alɔ jí ǎ, nɔ víví nú mǐ ǎ. Mǐ ma ko sɛkpɔ́ bó mɔ nǔ e ɖo fínɛ́ ǎ, é nɔ jɛ jí nú mǐ ǎ. Hǔn mǐ ɖésúnɔ mǐ ná nɔ wlí d'é mɛ ná nɔ ba jǒ nú mǐ kpɛɖé kpɛɖé. Bɔ atɔngɔ́ ɔ́, a nyǐ nyɔ̌nu, bó ɖe afɔ sín ɖě mɛ ɔ́, có a nǎ lɛ́ vɔ́ byɔ́ ɖěvo mɛ ɔ́, a ɖǒ ná jínjɔ́n ayǐ. Wlí d'é mɛ ná ba jǒ nú we bɔ a nǎ kanbyɔ́ hwiɖée ɖɔ: étɛ́ wɛ ka dɔn mì káká bɔ un wá ɖo fí égbé din? Un ná kan nǔ byɔ́ hwiɖée. Bɔ cóbɔ a nǎ dó ta ɖěvo mɛ ɔ́, a nǎ lin kpɔ́n. Vlafo tɔ́ towe kpo ɖo gbɛ, nɔ towe ɖo gbɛ ɔ́, a lɛ́ mɔ mɛ ɖěvo ɔ́, a nǎ sɔ́ xwlé yě. Mi kú dó xó. Nɔ e ke nɔ fa xó kléwún ɖé sɛ́ dó nyɔ̌nu lɛ́ɛ bónú mi ná ɖó ta nǔwiwa mǐtɔn. É ná cɛ nú mi. Ná ɖɔ nú mɛ ɖótó mì gbe din lɛ́ɛ bǐ sésé ɖɔ asúxwé ɔ́, é nyɔ́ bɔ mǐ wá mǐ ná yi ǎ. È má vɛ́ sí ɖɔ ɖé que è nǎ yi ɔ́, mǐ ɖo Mǐ wá jínjɔ́n bó ɖo ɖiɖɔ wɛ ɖɔ nǔkplɔ́nmɛ ná wɛ bó ɖɔ è nǎ yi o. Tant que mǐ si bló ɔ́, mǐ ná bló ɖó. A ɖ'é mɛ bónú tant que a nǎ bló ɖó ɔ́, bló ɖó. Amɔ̌, nú é ɖɔ bǎ kpó kpo kpó avi kpó byɔ́ mɛ ɔ́, a hɛn a nǎ byɔ́ hwiɖée mɛ bó tɔ́n sín mɛ. A ka tɔ́n sín mɛ ɔ́, bó jínjɔ́n ayǐ, bó lin tamɛ ɖó hwiɖée wú kpɛɖé. Húzú hwiɖésú sín priorité. bó lin tamɛ ɖó hweɖée wú. Nɛ̌ é ka nyí gbɔn káká bɔ un ka tɔ́n sín mɛ? Din ɖě un ka tɔ́n sín mɛ ɔ́, ntɛ́ un ka ján bló ɖo gbɛ kpó gbɛ ce kpó? Asúdídá ɔ́, é nyí gbɛ ɔ́ bǐ ǎ. Projet ɖokpó wɛ nyí ɖo gbɛ ɔ́ mɛ, ɖi projet ɖě lɛ́ɛ ɖɔhun. Hǔn, ényí ɖɔ jí mɛ ɖé kú a ma da asú ǎ, é wɛ zɔ́n a ma nyí ɖě ǎ. Nú asú ɔ́, ɖě fofó lɛ́ɛ ɖɔ gbɔn ɔ́, sɛ́ towe byɔ́, a nǎ nɔ asúxwé jɛ́n wɛ ɔ́, a nǎ tɛ gosín fí ɖé ɔ́, a nǎ mɔ ɖě nyɔ́ nú we ɔ́. Mɛ mimɔ tɔn mɛ ɔ́, hwɛ ɖésú sí wɛ é ná sín. Donc a nǎ byɔ́ hwɛɖée mɛ. Bó ka ná byɔ́ tɔ́ kpó nɔ kpó lɛ́ɛ, hwɛndo lɛ́ɛ ɖɔ nú vǐ mǐtɔn lɛ́ɛ, yě nɔ káká bɔ é gló yě bɔ yě gosín mɛ ɔ́, mǐ ma sɔ́ nɔ jó yě dó jɔhɔn mɛ ó. Mǐ ní nɔ wlí bó nú yě. Mǐ ní nɔ lɛ́ vɔ́ yí wǎn nú yě hú ɖě mǐ yí wǎn nú yě gbɔn cóbɔ yě yi asúxwé ɔ́. Énɛ́ ɔ́ mɛ wɛ è nǎ wá sí ɖe hlɔ̌nhlɔ́n ɖé ná permettre yě bɔ yě ná sí gosín wǔvɛ́ énɛ́ ɔ́ mɛ. É ná cɛ nú mi, nɔ yi Karɛ́ lɔ gan yi gbejí. Mi ná ɖó ta nǔwiwa mitɔn nú mì nɔ kléwún. Nǎ ɖó ta nú nǔwiwa nú xó e nyɛ ná ɖɔ kpɔ́n, xó gěgé ko nyí ɖiɖɔ. Nǔ e nyɛ ná ɖɔ kpɔ́n wɛ nyí ɖɔ hwɛndo mɛ ná fá ɔ́, mɛ bǐ wú wɛ, é sɔ́ asú wú, é sɔ́ asi wú. Mɔ̌ tɔn ka sín bɔ a ka wá gbɛ́ asú abǐ a wá gbɛ́ asi bɔ a jló ná lɛ́ vɔ́ wá yi da asú ɖěvo ɔ́, nǔ e nyɛ ná byɔ́ nyɔ̌nu e gbɛ́ asú bó ɖó jlɔ̌jɛ ná dó da ɖěvo lɛ́ɛ kpɔ́n wɛ nyí ɖɔ è nǐ ma nɔ hwlɛ́n dó jí ó, è nǐ kú hun. È nǐ kpɔ́n ɖɔ asúdídá ganxixo énɛ́ mɛ ɔ́ ɖo dandan mɛ nú yě a jí. Ní é má ɖo dandan mɛ ǎ, è ma ɖɔ émí ná yi forcer ó. Amɔ̌ é ka mɔ ɖɔ un ɖó hudó tɔn ɔ́, è nǐ yí kpó yɛ̌yi e jɛ xá kpó, kpó sísí e jɛ xá kpó. Tɛgbɛ jɛ́n è nɔ gbɛ́ asú bó nɔ́ wá da ɖěvo bó nɔ yi mairie bó nɔ yi mon père gɔ́n bó nɔ wlí alɔ bǐ, bɔ yɛ̌yi nɔ xwedó. Hǔn ɖiɖě un nɔ ɖɔ gbɔn, chance xó wɛ, mɛta mɛta wɛ. Amɔ̌ nǔ ɖě nǎ lɛ́ vɔ́ byɔ́ wɛ nyí xádó lɛ̌ dó gbɛtɔ́ nyínyí tɔn ɖě mǐ nyí ɔ́. Mǐ ní ma nɔ xwe cí dó nyɔ̌nu e gbɛ́ asú ɔ́ wú ó, ɖó bǐ nɔ sín é ɖésú ɔ́ wú ǎ. Bǐ ka nɔ sín jlǒmɛnu tɔn wú ǎ. Sɛ́hwɛ wɛ nɔ nyí ɖé lɛ́ɛ, ɖé lɛ́ɛ ko nɔ nyí jijɔ. Hǔn nú nyɔ̌nu e ma ka wá ɖó jijɔ ɖagbe ǎ, bó ko gbɛ́ asú bó ja ɖěvo da gbé ɖé ɔ́, yě ní lɛ́ vɔ́ yi azɔ̌ mɛ jijɔ ɖagbe tɔn, bó lɛ́ yi húzú jijɔ, bó mɔ ɖɔ ɖé élɔ́ jɔn nǔ ɖě nyí xa asú bó xa asú ǎ. Amɔ̌ a gbɛ́ ɖokpó ɔ́ tɛ́nkpɔ́n bónú wegɔ́ ɔ́, nyɛ ma lɛ́ sín hwǐ wú bɔ a nǎ lɛ́ gbɛ́ ó. Amɔ̌ ní wá gló jɛ́n wɛ hǔn, gbigbɔ nɔ hwi ɖokpónɔ loo. É ná cɛ nú mi jǒnɔ ce lɛ́ɛ. É ná cɛ nú mi káká, mi kú dó ali, bɔ mi bo kú dó nǔkplɔ́nmɛ. Oo, mɛ ce lɛ́ɛ, nyɔ̌nu xó xɔ́ntɔn lɛ́ɛ. Énɛ́, xó tobutóbú jǒnɔ ce lɛ́ɛ tínmɛ nú mì din, un sá ná lɛ xó glé din ǎ. È ɖɔ é ma nyɔ́ nɔ ǎ, è ɖe afɔ sín mɛ. Mɔ̌ tɔn ka wɛ è tɛ́nkpɔ́n cóbó ní gló. Nǎ dó gbe nú mɛ ɖě ɖě e wa azɔ̌ xá mì ɖo fí bɔ mi nɔ mɔ nǔwiwa mitɔn ɖagbe ɖagbe nyɔ̌nu xó ɖo xwé mitɔn lɛ́ɛ gbe bɔ é nɔ jɛ hǔn gbe bó nɔ jɛ gan gbe ɔ́, nǎ dó gbe nú yě, yě sukpɔ́. Égbé ɔ́, ɖo yɛwlítɛn ɔ́, nɔ e téŋgbéjú ɖokpó wɛ, è nɔ ylɔ́ ɖɔ Monique Tɔhɔn Abalo, é wɛ nɔ nú kpó deví tɔn lɛ́ɛ ɖokpó kpó bɔ yě ɖa. Mɛ e zɔ́n bɔ mǐ ɖo gbe mǐtɔn se wɛ è nɔ ylɔ́ ɖɔ Francis Fatɔn. Lɛ́ɛ bǐ tá bó ɖo nyɛnyɛ ɖo fí ɔ́, mɛ ɖaxó Léger Zɛvúnú ɔ́ wɛ mǐ ná dó gbe ná, bɔ fí élɔ́ nyɔ́ kpɔ́n. Mǐ ná dó gbe mɛ ɖaxó Fidèle Tongolo, mɛ ɖaxó Janvier Eguleti, mɛ ɖaxó Gilbert Ajahlɛn. Mǐ ná dó gbe nú nɔ e Mireille Nfanu. É tó xá mì, bɔ é mɛ, bɔ é jɛ hǔn gbe, bó jɛ gan gbe, bɔ mǐ sɔ́ atɛ n'i bɔ mɛ ɖaxó Rock Olówó Lagba ɔ́, mǐ bló nǔɖé ɖo fí din bɔ é nylá wɛ ná bló ɖó bɔ mǐ ná mɔ ɖagbe tɔn ɖo xwé gbe. Mɛ ɖaxó Janvier Tonɔ, é ná cɛ nú we, é wɛ xɔ aza dó nǔwiwa nu. Afita e nu ɔ́, afixɔ gbɔ wɛ nɔ gbo. Mǐ ní zé égbé tɔn dó fínɛ́ bónú ní yi azǎn 15 gbe.